גוטע וואך, א גוטע וואך רבי סומא טוביה, וואס מאכט די good to see you? א גוטע וואך רבי הלל, וואס טוט זיך? קודם א שכוח פארן מסכים זיין ארויפצוקומען, ס'איז א גרויסע גרויסע כבוד זיך צו קענען צוזאמזעצן. צוויי אידן, צוויי דעות. נישט דריי אידן, דריי דעות. און אז מ'האט צוזאם רעדן דברים על הפרק, צו האבן דיך ארויפגעלייגט א שטיקל post. So לאמיר הערן קודם, וואס איז געווען דיין feedback ביז אהער? וויאזוי האט עס די עולם אויפגענומען? וואס איז געווען די קשיות וואס די עולם האט געהאט? וואס איז דא געשען פלוצלינג? געב אונז א שטיקל introduction. דו גייסט גראד אריין אין די זאך. So כ'וועל דיר זאגן אינגאנצן אמת'דיג, איך בין געווען surprised, מענטשן האבן געמיינט אז איך גיי מאכן דא א שמועס מיט סומא טובי' פון טעמפא, ווייל כ'גיי איינעם ענטפערן עפעס, כ'גיי איינעם כ'גיי איבערווייזן, כ'גיי אהער, כ'גיי אהין, so לאמיר דיר קודם זאגן אז דאס, מ'האט עס נישט געטון ביז אהער, מ'גייט עס נישט טון ווייטער, אונז זעמיר נישט busy צו raise ן dust אין די air ברוך השם, דאס איז איין זאך, די צווייטע זאך איז זייער זייער וויכטיג וואס איך וויל לאזן וויסן פארן עולם, איך בין אן individual, איך בין א יחיד וואס וואוינט אין קאסא גראנדע, איך בין א member אין קהל חסידים מיט. הרב ראבינאוויטש, ר' אברהם ראבינאוויטש, אלס רב פון די קהילה. איך רעפרעזענט נישט די קהילה, און דאס איז זייער א וויכטיגע disclaimer. נישט אז הילל ליכטנשטיין האט געזאגט, הילל ליכטנשטיין איז א יחיד. און נישט אז איך האב געזאגט עפעס רעפרעזענט די דעת הקהילה, ס'רעפרעזענט מיך. אזוי ווי דו זאגסט צוויי אידן צוויי דעות, איך רעפרעזענט נישט די דעה פון מיינע איבער צען colleague families. Yep, same goes here, מענטשן האבן אויך געטראכט אז דאס צו גיין אין די נייעס, יענץ צו גיין אין די נייעס, און מען גייט דאס זאגן, מען גייט יענץ זאגן, אונז ווייסט מען דאך יא וואס די ציל איז, די ציל איז just אויפצוברענגען און בויען זייער שטארק אויף דאס וואס אונז האבן געהאט געשריבן אויף די קעפל, די קעפל האט געהייסן לוינט זיך טאקע צו מופן, meaning to say ס'טוט זיך א געמופעכץ, יעדער ווייסט אז מופן דארף מען, מ'הייבט זיך נאר יעצט אן, מופן דא, מופן דארט, לאמיר אריינגיין אביסל אין די תוך תוכיות, זעהן צו די גאנצע מופן לוינט זיך, וואס האסט דאך דא צוויי אידן, און כ'ווייס נישט צו יעדער איינער ווייסט, צוויי אידן פון קרית יואל, איך בין שוין דא כמעט צוויי א האלב יאר, און איך מיין דו ביסט שוין דארטן א האלבע יאר צו א יאר לענגער ווי מיר. למעשה. איך בין שוין דא באלד דריי יאר. באלד דריי יאר וואוין איך שוין אין קאסא גראנדע. ס'גייט שבט, שבט ווערט דריי יאר. איך ווייס קען זיין אז ס'נאך אביסל צו פרי צו זאגן באלד דריי יאר, but שבט ווערט שוין. יא, איך יער מיך, איך יער מיך תמוז. ס'איז אויך אביסל פרי צו זאגן צוויי א האלב. Bottom line איז אז למעשה מ'וואוינט שוין דא גענוג לאנג, ס'איז שוין נישט honeymoon, ס'איז שוין נישט שנה ראשונה, און מען קען שוין אביסל, די dust האט זיך שוין געזעצט, אלע excitement האט זיך שוין געזעצט, מען קען שוין אביסל מער אריינגיין אין די תוך תוכיות, קרא מאי קסבר, בסוף מאי קסבר, כ'רעד שוין נישט פון דעם וואס יעדער וויל נאר הערן צו ביסט עכט צופרידן, ביסט נישט עכט צופרידן, מופסט צוריק, מופסט נישט צוריק, איך געדענק נישט אז אין קרית יואל זאל מיך אזוי שטארק עפעס אזוי יעדער מיך אויפזוכן, אז יעצט זאל יעדער איינער פרעגן. און פרעגן צו דו ביסט צופרידן. יא, כ'רעד שוין נישט פון דעם, אבער מופסט צוריק, ווי, וועלכע קרוב האסטו מיך, דו געדענקסט עפעס יא? איך געדענק, דו געדענקסט עפעס יא? מ'האט דיך עפעס אזוי שטארק געזוכט א גאנצן צייט אז מ'וויל זיך שוין צוריק האבן אין די קרוב. לאמיר דיר זאגן, לאמיר דיר זאגן וואס איך געדענק יא, איך געדענק דו ביסט געשטאנען און צוזאמגעלייגט דיין טלית אין ישמח משה שול. אן קיין זייגער, אן קיין זייגער, מ'רעדט נישט פון קיין זייגער, מ'רעדט אין general די idea פון צוזאמלייגן א טלית, נו. אזוי ווי איך האב געזאגט היינט פאר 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 מיין חבר ביים שיעור, אז אונז קומען אסאך מאל מיטן די וואך קומען אונז נאך א טאג, נאך א גאנצע טאג, ס'איז שווער צו לערנען, איך זאג אים, איך האלט נאך א טאג נישט ארבעטן, דו האלטסט נאך א טאג נישט ארבעטן, ס'איז שווער זיך אוועקצוזעצן לערנען, so, זאגסט אן קיין זייגער, און איך האב דעמאלטס פארפירט פאר איינס און א האלב יאר פאר איך האב געמופט קיין אריזאנע, האב איך זייער שטארק געוואלט מאכן א ישוב אין אין מילפארד פענסילוועניע, כ'ווייס נישט צו דו ווייסט פונקט וואו ס'איז, ס'איז ממש די ערשטע city, ווען דו גייסט ארויף אויפן eighty four פון מידלטאון דארטן, פארסט ביז מידלטאון, אין מידלטאון גייסטו ארויס אויפן Interstate eighty four, פארסטו בערך על פי חשבון 19 מייל ביז דו cross סט אריין אין פענסילוועניע, גייסט אריבער דעם דעלעווער River, דארטן קודם גייסטו א קליינע town מעטעמאריס מיט צוויי אהאלב טויזנט איינוואוינער, פיר מייל ארויפציר האסטו א town וואס הייסט מילפארד פענסילוועניע, ס'וואוינען דארט בעיקר veterans, 1100 איינוואוינער, היימישע אידן own ען דארט שטחים אויף שטחים, מ'קען בויען דארט, כ'האב זייער שטארק געוואלט מאכן א ישוב, און דו ביסט געשטאנען דארט און צוזאמגעלייגט דיין טלית, און האסט אזוי ווי, האסט גע challenge ט די לופט אין מיינע רעדלעך, יא, ניין? דאס איז געווען מיין introduction צו סומא טובי' פרידמאן. יא. איך געדענק נישט אזוי גוט די, איך געדענק נישט אזוי גוט די מעשה, but איך געדענק יא אז בשעת דו ביסט יא שוין למעשה אוועק געפארן, מ'האט גערעדט דערפון, so א זאך איז געווען, איך בין שוין טאקע דא צוויי א האלב יאר, כמעט, צוויי יאר מיט אפאר חדשים, but איך האב שוין אריינגעקוקט אין די פלאץ בערך איין א האלב יאר פאר איך בין געקומען. so automatically, איך האב שוין דאס א גאנצע צייט געהאט behind my mind, און ווען מ'האט געזאגט א גאנצע צייט די ווארט טעמפע, במשך די גאנצע צייט, בין איך אויפגעשפרינגען אזוי ווי איינער גייט זאגן דיין ברודער'ס נאמען אדער וואס, איך גיי זאגן, וואו קענסטו אים, וואס ווייסטו דערוועגן? so, איך האב שוין אסאך געטראכט וועגן, so מסתם גלייב איך, again, ס'איז שוין דורך אסאך וואסער אין די וויאזוי הייסט עס, אין די Gulf of America, און איך לכאורה האב איך, לכאורה יא, די idea אז נאך איינער קוקט ארויס אוועק צו move ן, און ס'איז געווען א שטיק צייט וואס איך האב געטראכט יא טעמפע נישט טעמפע, און מסתם גלייב איך אז בשעת איך האב געהערט די idea בין איך אויפגעטאנצן אזוי ווי, אוי יא, וואס וואס נאך ליגט דערביי, וואס קען מען עפעס הערן דערוועגן? so יא, דאס איז געווען אונזער introduction, און happens to be אונז האבן אסאך פארברענגט דארטן, און איך געדענק נאך אפילו, איך האב נאך אויסגעלעבט אז דו ביסט נאך צוריק געקומען איינמאל פאר א שמחה לכאורה, whatever, איך האב דיך געטראפן אין שול, און איך האב געפרעגט די נישט stupid קשיא וואס יעדער איינער פרעגט, האסט צוריק גע move ט? יעדע מאל מ'קומט קיין ניו יארק, האסט צוריק גע move ט? קודם I'm sorry, מאכט א שטיקל disclaimer דא, אויב איינער פילט offended פון די אלע קשיות וואס מ'פרעגט און מ'פילט זיך אז איך בין געווען דער וואס האט דא, קוק אהער, human being און it's part of life און יעדער איינער פרעגט די קשיא. but happens to be אז מ'רעדט שוין פון דעם, די לעצטע מאל וואס איך בין געווען אין ניו יארק, בערך אפאר וואכן צוריק, און מיין שוואגער טאקע האט חתונה געהאט לייבל, נו? לייבל. לייבל געווען די ערשטע. לייבל. אוי, ס'איז אויך א funny part ווי איך, איך האב אים געקענט אסאך פאר דיר, מ'רעדט דא שוין פון פינף יאר צוריק. לייבל, כ'האב נאכנישט אנגעקומען דיך צו ווינטשן מזל טוב, please נעם עס אלס מיין פערזענליכע מזל טוב, פרעג סומא טובי' צו זען, כ'בין באמת, כ'בין באמת פארנומען, כ'בין באמת פארנומען, צו מאכן דעם גאנצן דאס, צו מאכן דעם גאנצן שמועס, ס'האט גענומען אזויפיל צייט און כח, ס'איז plain, איך דארף אריין push ן זאכן אין מיין טאג, מערטשעם כ'האב האבן א דזשאב וועל איך נישט זיין אזוי busy. okay, גיימיר ווייטער, צו סאך גערעדט פון איין מענטש. bottom line איז אז כ'בין געווען דארטן אין ניו יארק, און בקיצור, יעדער מיט די קשיא, so מ'גרייט זיך אן יעדע מאל פאר מ'קומט גרייט מען זיך אן א גאנצע זאק מיט תירוצים וואס מ'גייט ענטפערן, so די מאל איז געווען די תירוץ, מענטשן האבן געפרעגט, האסט צוריק גע move ט? זאג איך, גראדע נישט, כ'בין געקומען אויסטשעקן די פלאץ, so וואס זאגסטו, ס'אלץ א גוטע פלאץ? כ'בין געווען אין קרית יואל פארשטייט זיך, און כ'האב געזאגט, wow, גאנץ א אידישע פלאץ, אה ס'איז טאקע אזוי, דו קוקסט ארום general, sound זייער זייער אידישלעך, און יא, whatever, all jokes, כשר groceries. יא, זייער אסאך כשר, ס'איז unbelievable, מ'קען אריינגיין, מ'קען האבן אלעם, דו ווייסט דא, okay לאמיר אונז מיר באלד אריינגיין אין די חלק פון וואס איז יא דא און וואס איז נישט דא, but מענטשן פרעגן מיך אסאך מאל, און איך מוז מודה זיין, דא איז נישט דא אלעס צו קויפן. די אלע up to date, די candies מיט די אלע זאכן למשל, איך דארף פארן קיין ניו יארק איין מאל א האלב יאר, צו ווערן up to date וועלכע קאמפאני ס'איז ארויסגעקומען, וועלכע נאך זאזא ס'איז ארויסגעקומען, די אלע זאכן, איך זאג דיר צו איך האב עס נישט. עס איז נישט ווייט אויף די וואג, גראדע מאכט עס נישט קיין גרויסע חילוק, אבער אין general, גראדע בין איך נישט אזוי up to date מיט די אלע זאכן, so אבער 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 גראסערי אין קרית יואל? מחיה, walk סט אריין, אלעס איז דא צו באקומען, און איך מיין טאקע לכאורה די עולם איז טאקע מער צופרידן וועגן דעם, ווייל ווען דו קומסט אריין האסט פון אלעם גוטן צוגעשטעלט, דו הערסט מחוט ועד שרוך נעל, יעדע יום טוב, יעדע זאך, ס'קומט עפעס א יומא דפגרא, אלעס איז צוגעשטעלט ממש top to bottom, און obviously איך קום פון דארטן, און ס'איז דאך געווען אלע מיינע יארן אזוי, און דו אויך אזוי, אבער יעצט למשל, מענטשן פרעגן, ווי האסטו מצות, ווי האסטו א לולב און א אתרוג? קודם by the way, איך ווייס נישט צו מענטשן האבן געמאכט די חשבון, פלארידע איז אזא צווייטע ניו יארק כמעט מיט די חלק אז ס'איז דא אלעס צו באקומען ברוך השם, און גראדע דער האב איך אויך געשאקלט ד' מינים, איך מיין ס'איז געווען א אייגענע, יא, איך מאך נישט קיין mistake. נישט געשטאנען מען נישט געשטאנען ביים רב אין די line יעדע צופרי. קען זיין גראדע מ'איז געשטאנען but נישט פאר די לולב און אתרוג גראדע, הושענות האט מען הושענות האט מען געהאט מיט די רבי פון אונטן, אלעס געווען צוגעשטעלט ברוך השם. מצות האב איך געהאט מיינע מצות וואס איך האב ליב, שוין שוין אפאר יאר האב איך יעדע יאר די מצות, shout out צו ראדלידזש, shout out צו ראדלידזש וויליאמסבורגער מצות. כ'האב געוואלט at least ביי די מצות, אוי יא ראטלעדזש, at least מצות האסטו אריזאנע. יא, אריזאנע, there you go, יא. יעצט האב איך נישט געקענט אויפגעבן, אן אריינגיין אין זייטיגע דאס. גראדע די גאנצע episode האט נאכנישט קיין sponsors, so whatever מ'רעכנט דא אויס נעמען מיט זאכן, no sponsors involved, ס'איז plain, קומט ארויס גייטס ארויס. okay, back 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 back, so ברוך השם, אונז האבן ביידע געמאכט די move, ס'איז דורכגעגאנגען גענוג א לאנגע צייט, און איך האב, איך ווייס אז מענטשן האבן. איך וויל אריינווארפן עפעס. פאר דו האסט געמופט קיין טעמפא האסטו מיך געקאלט, ס'איז געווען, אונז האבן געהאט א back and forth א גאנצע deliberation צו זאלסט מופן אויף קאסא גראנדע אדער נישט, איך געדענק ס'איז דעמאלטס געווען, מ'האט קריטיש וויכטיג געזוכט administrator פאר די מוסדות און איך האב געטראכט צו מיר, זאל נאר סאמער אהער מופן, און קאסא גראנדע איז א געהאלפענער. למעשה האסטו אבער איצט אותנו עזב לאנחות, ביסט געגאנגען קיין טעמפא, וואס קען מען טון? אבער איך געדענק נישט די גאנצע מעשה, דו געב ארויס וואס נאך האב איך גערעדט דעמאלטס. דו געדענקסט נישט גארנישט, און ווען איך בין געווען אין מיינע יארן האב איך אויך נישט געדענקט. ס'איז צופיל זאכן דורך געגאנגען, די צוויי יאר קוקט אויס ווי צוואנציג יאר. יא, דאס איז קלאר. איך דארף צוריק גיין, אפשר האב איך נאך WhatsApp messages פון דעמאלטס, אבער אונז האבן זיכער געהאט deliberation פארדעם, האסט זיך געס. שפעטער איך האב געזען, איך האב געזען א טעמפ, האסט מיך האסט מיך נישט דערציילט דיין decision, איך האב געזען נאר א טעמפ האט געמאכט אזא גרויסע ברוך הבא, און איך forward איך פרעג דיר וואס איז געשען וואס איז, דיין תירוץ איז געווען איך האב עס נישט געפילט. דאס איז געווען מיין תירוץ פארוואס, און פופצן מינוט שפעטער ביסטו שוין געווען involved צו מאכן campaigns פאר די מוסדות, סאו וויאזוי ליפטי האט ער שוין געפילט, ער ווייסט שוין אלעס. יא. אה. סאו איין מינוט, ווען האסטו דיך געקלאפט קאפ פאר administration? נאך פאר איך האב געמופט אדער נאכדעם וואס דו האסט געזען נאך פופצן מינוט אז ס'איז געווארן? פאר דו האסט געמופט. פאר דו האסט געמופט האסטו געהאט א גאנצע conversation צו זאלסט, איך געדענק אפילו נישט צו זאלסט מיך האבן געזאגט אז דו דו וועגסט די ביידע זאכן, טעמפא versus קאסא גראנדע, כ'געדענק נאר אזויפיל אז דו האסט גערעדט צו מיר וועגן potentially מופן צו קאסא גראנדע. סאו טעמפא איז געווען מער אויפן טיש, ס'איז אבער געווען א point ווי קאסא גראנדע איז אויך געווען אויפן טיש, און obviously ביי now איז לכאורה שוין עכט נישט נוגע פארוואס אהין און פארוואס אהער, so whatever. מ'גיימער ווייטער. לאמיר דיך טאקע פרעגן, אונז האבן גערעדט פון די question אסאך, און איך גיי נעמען די lead, איך ווייס אז מען האט עס אויסגעשטעלט אז דו גייסט זיין די one וואס גייט repeat ן די questions פונעם עולם, אבער דאס איז די, לכאורה דאס איז די גרעסטע question, און I wanna get, I wanna get started on it. פארוואס מופט א מענטש? און איך וועל זאגן נאך מער, איך גיי מאכן א פיצי הקדמה און איך גיי נישט רעדן לאנג. יעדע מיטוואך איז דא א נייע vlog, א נייע פאדקעסט, א נייע interview, א נייע געדאנק, און איך געדענק איך בין אויך געווען, פאר איך האב געמופט, שוין פינף יאר צוריק באלד, האב איך געשריבן א interview, נישט א interview, האב איך געשריבן א ארטיקל אין די מאמענט וועגן קאסא גראנדע, צוויי יאר שפעטער, ס'האט גענומען נאך צוויי יאר ביז איך האב געמופט. יעדער רעדט און רעדט און רעדט, מען געט זיך אזא, דו כאפסט אן א מענטש וואס וואוינט אין קאסא גראנדע אדער וואוינט אין טעמפא אדער וואוינט אין יעדע נייע אידישע ישוב development, ער גיבט דיך א שפיי אויס מיליאן מעלות וואס ס'האט צו וואוינען אין די פלאץ. איך וויל זייער שטארק, און אונז האמיר אויף דעם אפגעמאכט, אז אונז גייען זיין brutally honest. Brutally honest טייטש, יא, ס'איז דא פון די מעלות וואס זענען אמת, ס'איז דא פון די מעלות וואס איז ממש על מנת שתעלה לרקיע, דעמאלטס, אה, אין אזא פאל גייט שכר לימוד זיין אומזיסט, אזא מין זאך, עס איז ועוד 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 ועוד. So, be brutally honest, פארוואס אין גאט'ס וועלט מופט א מענטש ארויס, ער הייבט זיך, ער קנייטשט זיך ארויף דעם רעקל, זעצט זיך ארויף אויפן פליגער, און פארט אפ פון ניו יארק? וואס? נישט פארט אפ, זעסט מ'גייט מיר שוין כאפן אויפן ווארט אויף דעם, but ער פארט אוועק פון ניו יארק. זאג יא ער פארט אפ, וואס גייט דיך אן? גראדע דאס איז אויך א זאך, ס'איז אביסל א controversial זאך, אבער כ'הייס נאך אלס אריינווארפן אז מ'רעדט שוין פון די פארט אפ, אז איך האב עס געהאט מער אנהייב, ווען מ'איז צוריק געקומען די ערשטע נאכן מופן א חודש נאכדעם מיר קומען צוריק איינפאקן אלעס whatever, מענטשן האבן literally געוואלט אנהייבן צו זעהן מיט די צייט עפעס הייבט אן צו פעלן, I'm sorry, I'm sorry איך ברענג עס אויף, און נאכאמאל I'm sorry אויב איינער ווערט געטריגערט מיט דעם, אבער כ'מיין ס'איז צייט אביסל ארויסצוברענגען, ס'איז נישט קיין עפעס קיין קעגן קיינעם דא יא, און כ'מיין ס'איז אביסל צייט ארויסצוברענגען די חלק אויך, מורי ורבותי, די אלע visions וואס ענק האבן אין קאפ, צו ס'איז געווען יארן מיט מאנסי מיט OTD, איך ווייס נישט פונקטליך וואו ס'איז אריינגעפאלן אין די file, אבער בארואיגטס ענק. און ס'הייבט זיך דא עפענען א שמועס, כ'האב מורא די די שמועס אליין וואס איך וויל יעצט צוקומען וועט נעמען זייער לאנג so כ'גיי עס אויסקאטן פאר א מינוט, but כ'מיין אז רוב מאל איז דאס נישט די עכטע reason פארוואס א מענטש מופט, און specially נישט צו קיין היימישע שטעטל, צו א פלאץ וואו ס'וואוינען חסידישע אינגעלייט. ער וועט מופן צו א פלאץ וואו ס'וואוינען וואו ס'וואוינען כ'ווייס נישט, whatever, דו ווייסט אז ס'וואוינען דארט מענטשן וואס איז אזוי אדער אזוי, דעמאלטס הייב אן צו קוקן צו זיין פאות איז געווארן ער גייט צו קערצער. א modern orthodox קהילה. יעדער פון אונז, ס'איז נישטא א מענטש וואס קען זיך נישט אויסרעכענען אין זיין friend circle, אדער at least אין זיין קאנטעקסט, ברידער, שוואגערס, פעטערס, וואס זענען מענטשן וואס זענען, וואס זענען, האבן ארויסגעטשעקט פון די סיסטעם. איך רעד, ארויסגעטשעקט פון די סיסטעם קען מען זאגן אויף אונז אויכעט. איך רעד אבער ארויסגעטשעקט פון די סיסטעם איז אין, אין די בארד, די פאות, די קאפל, זיי, they don't play the game by the rules. קיינער פון זיי וואוינט נישט נישט אין טעמפא נישט אין קאסא גראנדע, none of them. So ער גייט זוכן וואס ער איז נישט געגאנגען צו אומאהא נעבראסקע ווייל דארט האט ער א modern orthodox קהילה אדער וואס? ער זוכט א פלאץ ווי מ'גייט, ער גייט שיקן זיינע קינדער אין א חדר ווי מ'גייט רעדן אידיש. so וואס האסטו מורא? ער וועט נישט גיין צום טיש? That's exactly it. So automatically, אזוי ווי איך האב געזאגט, איך וויל נישט אריינגיין צו ברייט אין די נושא, ווייל יעדע זאך קען מען מאכן זייער זייער ברייט, but just to the point, מיין נישט און זעה נישט, אבער again, by now איז שוין דורכגעגאנגען גענוג לאנג און קיינער קיינער שלעפט נישט מיין בארד קוקן צו ס'איז עכט און פייעס אפילו פאר קיין joke אויך נישט, הגם אנהייב איז עס יא געווען, but by now איז שוין נישט אזוי, אבער ס'האט מיך זייער געבאדערט אנהייב, און ס'האט געמאכט פילן אזוי ווי ממש אזוי ווייניג האלטסטו פון מיך? איך בין געווען דא א געהעריגע חסידישע איד מיט ווייסע זאקן, בעקיטשע, אלעס געהעריג perfect, און אפילו מענטשן האבן אפילו געהאט קריטיק אויף מיר, טאקע איינע פון די שמועסן אין שול דארט מיט די פלעסטיק מיט די טלית בייטל, ווייסט צו דו געדענקסט די שמועסן, און אלעס גייט נאך אן, פלעסטיק טלית בייטל, אלעס איז נאך, אלעס גייט נאך אן, כ'האב גארנישט קעגן, קעגן, קעגן גארנישט פון די אלע זאכן, automatically קום אראפ פון בוים און קוק עס נישט, קוק עס נישט אזוי אן. יעצט צוריק צו דיין קשיא, דו פרעגסט, פרעגסט וועגן מופן, פארוואס טאקע הייבט זיך אויף א מענטש און ער מופט אוועק צו אזא פלאץ? Obviously, דו קענסט לכאורה פרעגן די קשיא ווען איינער מופט פון איין גאס צום צווייטן, פון איין בלאק צום צווייטן, יאפ. קענסט פרעגן די קשיא ווען איינער מופט פון מאנסי אויף קרית יואל, קרית יואל אויף מאנסי, וויליאמסבורג, אין ניו יארק אפילו אליין. דא אבער פארשטייט יעדער איינער אז די קשיא איז סאך מער, ווייל סיי פלארידע און סיי אריזאנע זענען ביידע ווייטע פלעצער, איינס אביסל נענטער איינס אביסל ווייטער, דאס איז נישט די point. און כ'וועל אריינווארפן דא יעצט. ס'איז drastic. That's it. און ס'זאל אריינווארפן די point נאך א זאך, אז מענטשן קוקן עס אן ווי כאילו פלארידע לאמיר זאגן איז א קלענערע move ווייל ס'איז נענטער און אריזאנע איז א גרעסערע move. איינמאל ס'קומט צו די מינע זאכן וואס מ'גייט שוין אויסשמועסן, האט עס עכט נישט צו טון מיט דעם ווייל ס'האט זייער שטארק צו טון מיט די נשמה. נישט נשמה as in עפעס א מוסר שמועס נשמה, but צו שוין שוין רעדן פון די חלק. ס'איז totally נישט וואס מענטשן קוקן אן. קודם יא, קודם יא, סאמע, סאמע, לאמיר זיין א bum, געהעריג, און זאגן מהשם מצדק גבר קנני. איך בין, לאמיר זיין א bum און זאגן אז די אייבערשטער איז, נישט אזוי ווייט, מהשם ווייסט עס איז מצדק, נישט פאפעלע. מהשם מצדק, מהשם מצדק גבר איז 100%, נאר אסאך מאל מענטשן הערט, מיין נשמה האט געצויגן, גראדע יעצט קען מען זאגן, יא, יעצט איז געווען ביי סייענס יארצייט די וואך, און ביי צדיקים איז יא געווען אזוי, רבי שמעון האט מיך גערופן, so זעהן מענטשן, ס'איז נישט אזוי געפערליך, רבי שייע בר' משה, so לאמיר יא זאגן די נשמה די, but דאס איז נישט אזוי ווייט די point אז נשמה as in די. מענטשן, ניין, מענטשן נוצן עס דארט ווי זיי האבן נישט מורא מען גייט זיי דזשאדזשן. ס'טייטש, בעצם, אז דו גיבסט אים די opportunity, דו גיבסט אים די right fish tank ווי ער קען דאס זאגן, ער זאגט נאר דאס א גאנצן טאג. ער האט נאר מורא מען גייט לאכן פון אים, ער גייט פארלירן זיין דזשאב. So זאגט ער, financial. ווען ער קען ווען, צו ס'איז אמת צו נישט איז א עקסטערע question, ווען ער קען ווען זאגט ער נשמה א גאנצן טאג. So, צוריק צו די זאך. פלארידע און אריזאנע איז למעשה א drastic change, ס'געשעט נישט איבערנאכט, ס'גייט אריין זייער אסאך thought, און בעיקר, איך גיי זאגן בעיקר איין זאך, ס'קען זיין ביי דיך איז עס אנדערש, און דו גייסט טראכטן אנדערש, און by the way איך האב אויך געדארפט מאכן א הקדמה פריער, איך בין אויך א individual מענטש, ס'קען זיין איך העלף ארויס די קהילה און איך וויל זייער שטארק די קהילה זאל זיך בויען, אלעס פיין און וואויל, but as in די שמועס דא איז עס צוויי individual מענטשן, מיין מיינונג, דיין מיינונג, מען פרעגט דיך אסאך מאל א מיינונג גלייב איך, מען פרעגט מיך אסאך מאל א מיינונג, so יעצט וועט מען עס איינזעצן, מען האט מיך געפרעגט א מיינונג און איך וועל זאגן מיין מיינונג, so איינע פון די שטארקע זאכן איז family, די שטערקסטע זאך אין א געוויסע זין, און איך גיי עס זאגן לכאן און לכאן, סיי ארויסצוהעלפן די מצב, און סיי ארויסצוהעלפן די מצב. Meaning to say, אדער גייט מען וועגן family, אדער העלפט די family, און איינע פון די שטערקסטע זאכן, מען דארף אויפגעבן family. אויב איינער רעדט זיך איין, האט ער נאכנישט געוואוסט ביז יעצט, אז אין order אוועקצומופן אזוי ווייט דארף מען נישט אויפגעבן family, זאל יעצט דרוקן נישט די snooze, וואס די אנדערע, די off button, און זיך אויפוועקן פון חלום, ווייל ס'איז א גרויסע חלום. כ'זאג נישט, איך בין ברוך שוין געגאנגען צו אלע מיינע ברידער. איך כאפ נישט, איך כאפ נישט, דו קענסט, קענסט elaborate ן א מינוט? וואס הייסט מ'דארף, אין order צו מופן דארף מען מסכים זיין אויפצוגעבן family, that's a given. Meaning? Meaning? דו רעדסט, דו רעדסט גיין צו א וואכנאכט. That's it. יעצט ס'איז נישט נאר גיין צו א וואכנאכט, דו גייסט טרעפן דיין family סאך סאך ווייניגער. פארוואס? ווייל איך פאר נאר, לאמיר זאגן מיין ברודער מאכט חתונה, מיין שווער מאכט חתונה, ממש רוב איז ממש immediate שמחות, אבער other than that, יעדע איינע שמחה בין איך נישט דארטן, צו ווען איך בין ווען דארטן, צו איך וואוין ווען אין ניו יארק, צו איך וואלט ווען געגאנגען צו יעדע איינע, לאמיר זאגן יא, לאמיר זאגן נישט, but זייער אסאך, ס'איז נישט נאר family, family, but ס'איז נאנטע מענטשן, יא, זייער אסאך מענטשן וואס איז מיר געווען דאס, איך בין געווען אין, איך האב יעצט געזאגט, איך בין געווען מיין שווער האט חתונה געמאכט, איך בין געווען אין ניו יארק גאנצע צוויי וואכן, און איך האב אריינגעכאפט דארטן פיר immediate חתונות, including מיין שווער, און איך האב אריינגעכאפט זייטיגע חתונות, זייטיגע זאכן וואס איך האב אריינגעכאפט ווייל איך בין שוין דארטן. But, יא. מען דארף אויפגעבן family. אויפגעבן family, ס'איז דא מענטשן וואס איז גרינגער, ס'איז דא מענטשן וואס איז שווערער. און ס'איז ס'איז די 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 decision מאכט זיך נישט אזוי שנעל. דאס מאכט נאר שווערער די קשיא. אויב איז עס אזא שווערע זאך, פארוואס מופט מען אוועק אזוי ווייט? You get it? So, אויב איינער האט געמיינט אז ס'מופט זיך. אונז ווייסן שוין איינע פון די sacrifices וואס מ'דארף טון זיך ארויסצורוקן, לאמיר, און אזוי ווי דו זאגסט, די קשיא ווערט נאך שווערער, וואס, די מענטשן זענען משוגע? סתם אזוי זיי האבן נישט ליב צו גיין אויף חתונות, וואכנאכט, הער אויף. מ'רעדט דא נישט פון קיין anti social מענטשן, איינער וואס קען עס פון בטובי, איינער וואס קען הילל, מ'רעדט נישט פון קיין anti social people בכלל. anti social נישט, און איך וואלט געזאגט אויף מיר, און דאס שוין ניטאמאל anti system אדער anti גארנישט, anti, איך זאג אפילו פאר מיינע קינדער, אונז וואוינען מיר אין קרית יואל, נעם א שלינג, נעם א שלינג וואסער, נעם א שלינג וואסער שנעל דארטן, bottom line איז, איך זאג פאר מיינע קינדער איך וואוין אין קרית יואל, און איך האף מערטשעם צו גיין אלעס הונדערט פראצענט, איך try צו קומען צו מיין רעבין ווען מ'קען, whatever, but ס'שטעלט זיך א מורא'דיגע קשיא, אלא מאי איז דא אזא זאך אז אזוי ווי אמאליגע צייטן פאר ס'איז געווען געלט האט מען געגעבן א זאק ווייץ פאר יא? וויאזוי האט מען געקויפט? אלא מאי מוז זיין אז מען באקומט עפעס מער ווי וואס מען געט אויף. The law of economy. יא. דו trade סט דו trade סט אייביג א זאך וואס איז פאר דיר ווייניגער ווערד. יעצט דא הייבט זיך אן די קשיא, יעדער איינער פאר ער וויל טראכטן פון אזא זאך, דארף ער נעמען א וואגשאל, און ארויף לייגן pros און cons, און זען צו דארט ווי ס'שטייט cons וואס ס'ליגט family, צו ס'וועגט נאך אלץ אראפ, און די אנדערע וועגט נאך אלץ ארויף, און פארקערט, יא, די אראפ מיינט די whatever, וועלכע ס'וועגט איבער. פארשטיי אידיש, איך פארשטיי, איך פארשטיי זייער גוט וואס דו מיינסט. יא. די זאך איז אבער, דו דו explain סט ווייטער, דו address סט די obstacles. ס'טייטש, ס'איז אייביג דא, ווען דו ווען דו ביסט מחליט אז דו גייסט paint ן דיין וואנט א געוויסע קאליר, און די די קאליר האט מעלות און ס'האט חסרונות, דעמאלטס קומט אריין צו די חסרונות outweigh דיין original call צו paint ן די קאליר. די שאלה איז וואס איז דא די, וואס איז די יסוד, וואס איז די נקודה דא? און ס'מוז נישט זיין אז ביי יעדעם איז די זעלבע נקודה. קען נישט זיין ביי יעדעם די זעלבע נקודה. ס'איז מער ווייניגער. כשם שאין, ס'קען נישט זיין ס'איז די זעלבע נקודה, כשם שאין פרצוף עשיים שוות, ס'קען נישט זיין. יא, איך זע יא א common denominator, און אז דו ווילסט קען איך דיר געבן קודם מיין תירוץ און נאכדעם וועסטו איין צוקומען מינוט, צו I'm sorry, דיין תירוץ. I'm sorry, I'm sorry, איך וויל צולייגן נאך זאלץ צו די וואונדן פאר דו גייסט צו די תירוץ. כ'בין איינמאל געווען אין ניו יארק. כ'האב ליב צו זאגן זאלץ צו די פונטן. זאלץ צו די פונטן. כ'בין איינמאל געווען אין ניו יארק אויכעט, און עפעס אויסגעקומען צו כ'האב גע post עפעס אויף status, כ'געדענק נישט וואס ס'איז געווען, און ס'איז עפעס אויסגעקומען צו רעדן, איינער האט מיך עפעס reply ט אז דאס איז נישט דא צו באקומען און יענץ איז נישט דא צו באקומען, און ער הייבט מיך אן צו זאגן so וואס יא, זאג איך אים גראדע דאס אויך נישט און יענץ אויך נישט, און ער הייבט מיך אן צו פרעגן, איך פארשטיי נישט, דו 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 לייגסט זיך סך הכל נאר צו אלע מיני זאכן פארוואס נישט צו גיין, שוין, נו מוז מען גענדיגט צולייגן די גאנצע pile וואס איז נישט דא צו באקומען, זאג איך אים by the way, דו וואוינסט אין קרית יואל, און גראדע דארט איז יא דא צו באקומען די אלע זאכן, but somehow האב איך נישט געזען די מענטשן זאלן זיין מער פרייליך דארטן א גאנצן טאג און ארום גיין און דאס, וואס וואס פשט? somehow פון ניו יארק וויל מען ענדערשער גיין vacation טאג און נאכט, ארויסטאנצן פון די אייגענע הויט, מה שאין כן פון דא איז אוודאי יעדע איינער דארף א change of scene און די קינדער איז נאך אלץ overwhelming, ס'איז נישט קיין מלאך, אלעס איז די זעלבע, if something אסאך מאל שווערער, אויב דו ווילסט אריינגיין פארוואס דא איז אסאך מאל שווערער און מען דארף מער צושטעלן ס'איז נישט צוגעשטעלט פון אלעם. That's it, אפילו גיין אפילו אפילו מוסדות, יא, ברוך השם ס'איז דא מוסדות פאר אלע ages, אבער נאך אלץ מען דארף מיטשיקן lunch, אנגרייטן lunch ביינאכט, מיטשיקן צופרי, ס'איז אסאך אסאך זאכן וואס איז מער ארבעט, און די אלע מענטשן וואס הערן עס יעצט אויס קענען אויך די זעלבע זאך טראכטן, okay, שכוח פאר מיר זאגן וואס נאך יא, but שטעלט זיך נאך אלץ די קשיא, יא וואס נאך נישט? פארוואס אבער יא פאר א גוט יאר? אלע חסרונות האב איך שוין געהערט, פארוואס אבער יא? וואס איז דיין דעה? כ'האב אבער א שטארקע feeling דו האסט עפעס אויפן שפיץ צונג, so איך גיי דיך לאזן רעדן. איך האב עפעס אויפן שפיץ צונג, און I do think אז ס'איז דא א common denominator פון כמעט אלע מענטשן וואס האבן וואס אדער האבן זיי געמופט אדער ווילן זיי מופן, און אפילו ווען זיי they end up נישט אז זיי מופן נישט, איז אויך זייער אסאך מאל וואס bug ט זיי איז די נקודה, און כ'מיין באמת אז כמעט אלע מענטשן, ווייניג מענטשן האב איך געזען מופן פאר פראקטישע reasons ווי געלט, שכר לימוד. אפילו א גרויסע הויז. א מענטש זוכט א individuality. די מער noise ס'איז דא, די מער בהלה ס'איז דא, די די מער ווערסטו פארלוירן, די זיך אליין ווערט פארלוירן אין די ים פון מענטשן, אין די ים פון colors, אין די ים פון noise. דו קומסט צו א פלאץ, און ס'נעמט צייט ביז איך, איך קען נישט זאגן פאר יעדעם נעמט עס צייט, איך ווייס ביי מיר האט עס גענומען היפש אסאך צייט ביז כ'האב געכאפט אז דאס איז וואס איך האב געזוכט all together, איך וויל זיך טרעפן אליינס, און זיך טרעפן אליינס איז א גרויסע ווארט היינט, יעדער מאכט programs מיט workshops מיט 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 exercises, זיך טרעפן אליינס, איך רעד אבער נישט פון דעם, איך רעד פון מען וויל זיך זען אין א נייע light, מען וויל זיך זען אין א פלאץ ווי דו ביסט אן individual, וואס געשעט דעמאלטס מיט הילל ליכטנשטיין? און ס'איז נישט נאר curiosity, ס'איז נישט נאר נייגעריגקייט, דו האסט א innate, נישט innate, innate belief, האסט א האסט א א א belief אין דיר אז דו גייסט זיין א בעסערע הילל ליכטנשטיין ווען דו גייסט זיין אן individual, ווען דיין individuality גייט זיך קענען ארויסגעבן. און ס'איז נישט דווקא, מענטשן מיינען individuality און אזוי ווי ס' trigger ט certain מענטשן הייבן אן מורא האבן, אהא so דו ווילסט גיין מיט א געלע קאפל און מיט א מיט א בלויע ציצית און שוין וויאזוי בלויע ציצית דו ווילסט דו ווילסט גיין מיט איך ווייס נישט וואסערע משל איך קען זאגן וואס גייט קיינעם נישט offend ן. אז כ'גיי זאגן געלע שטרימפ וועסטו אויך טרעפן עפעס א איד אין שומר שבת וואס גייט offend ן. די געדאנק איז, ניין, style, ס'מוז נישט דווקא מיינען אין style, ס'מוז נישט דווקא מיינען אין אידישקייט, ס'מוז נישט דווקא מיינען אין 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 אפילו אין like אין א public וועג וויאזוי אנדערע מענטשן זעען דיך. דו זוכסט א געוויסע individuality, דו זוכסט א געוויסע זיך אליין, דו זוכסט א געוויסע, די call פאר דעם איז ביי געוויסע מענטשן אזוי שטארק אז זיי זעצן זיך ארויף אויף א פליגער און זיי זיי move ן twenty five hundred miles away, אדער אין דיין case twelve hundred miles away. איך זוך מיך. דיין individuality ווערט גאנץ ווען דו ווען דו זיצט אין טעמפע און דו זאגסט, ס'איז אין קרית יואל, ס'איז שכונת נישט שכונת טעמפע פון קרית יואל, אבער דיין individuality איז פארקערט ווען איך challenge די גאנצע זאך. איך זוך אבער אן individuality. לאז מיך לעבן. Yep. לאמיך האבן מיין opinion. כ'זוך מער ווערטער פאר דעם. די אינטערעסאנטע זאך איז, די outcome פון דעם איז בדרך כלל פונקט פארקערט פון ווערן שוואכער אין אידישקייט. That's exactly. סך הכל בקיצור. א מענטש טרעפט זיך אליינס. רוב אידן, דו drop סט זיי אפ ערגעץ, כ'רעד נישט יעצט פון נסיונות, וואס קען זיך מאכן, כ'רעד אבער, נעם אוועק די נסיונות aspect, אז ס'נישט דא יעצט, מ'גייט נישט טראכטן יעצט פון די אלע זאכן וואס מ'איז jealous, לאמיר יעצט, לאמיר יעצט פארמאכן. לאז אים זיך develop ן. ווען דו לאזט אים שיין, דו interrupt סט נישט זיין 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 וואוקס, זיין growth, ער קומט צוריק צוויי יאר שפעטער, דו זעסט א רואיגערע מענטש, דו זעסט א מענטש וואס גייט אין מקווה ווען ער גייט ווייל ער וויל גיין אין מקווה, ער מאכט א ברכה ווען ער וויל מאכן א ברכה, נישט ווען ער וויל, איך בין שוין אזוי traumatized פון מענטשן וואס האלטן מיך אין איין כאפן מיין ווארט. האלא, אדרבה, הילא, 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 by the way, דאס איז איין, disclaimer, דאס איז איינע פון די זאכן, די מעלות צו וואוינען דא אין טעמפע at least, און איך גלייב דארט אויכעט, דו האסט געזאגט אזוי האב איך געזאגט מיט דאס, let it be. כאפ עס אן מורא'דיג שטארק. Let it be, ניין ניין, אבער דו דו דארפסט כאפן ווי ווי מען כאפט זיך ארויף, דו הערסט? איך האב חוזק געמאכט, איך האב ברוך השם געהאט, איך האב געהאט א baby יעצט ביי קעיס סעלאוס, מזל טוב, נו. פאר יום כיפור, ברוך תהיה, איך האב געגעבן א נאמען יום כיפור, און איך רעד אזוי צו מיין טאטע, איך האב געשמועסט מיט אים, דער נאמען יענער נאמען, זאגט ער מיר, האסט געגעבן א נאמען יום כיפור, און קידוש האסטו געגעבן שבת. זאג איך אים יא, טאטי, זיכער אזוי, מען זאגט אסאך זאכן אויף אונזער קהילה, but אויב גיי איך געבן קידוש יום כיפור, דער עולם גייט זיך נישט, דער עולם גייט זיך נישט צוכאפן. So, איך האב אביסל אזא trauma פון מען געבט א כאפ א ווארט און מען דרייט הפך הקערה על פיה ווי משיח, but ס'גוט, לאמיר לאזן לויפן. Bottom line, מען קומט צוריק מער א אויטענטישע מענטש. און איך האב געזען נאך א זאך, און איך גיי צולייגן צו שטערקער מאכן מיין point, און פאר וועם ס' trigger ט שוין ביז יעצט לאמיר אים trigger ן נאך אביסל. זייער אסאך גרויסע מענטשן, איך רעד נישט גרויסע מענטשן מיט א אלס רעבעס וואס האבן געירשנט א רביסטעווע, איך רעד מער משפיעים וואס זענען וואס זענען בזכות עצמם. האבן זיי attracted א clientele און זיי רעדן און מענטשן האבן ליב זיי צו הערן, זענען מענטשן וואס האבן גע challenged די game, וואס האבן נישט געשפילט די game ביי די rules, זיי האבן גע challenged די norms. האסט מענטשן וואס האבן אליינס ארויסגעטשעקט, מענטשן זענען אויפגעוואקסן אין אנדערע מינע environments, הייב אן איבערגיין איינס ביי איינס צו זען פארוואס, ווייל איינמאל דו לאזט אים ווערן אן individual, ער קומט ארויס אזוי שיין. און איך מיין אז דאס איז די גרעסטע driver פאר מענטשן צו יעצט וואוטן, אזוי, ס'איז נישט financial. זייער א זייער זייער א שטארקע point, און by the way אזוי ווי דו האסט, כ'מיין דו האסט עס געזאגט אנהייב, האסטו געגעבן א זאג אז דו האסט אליינס נישט געכאפט ווי ווייט ס'איז געגאנגען, ווייל אסאך מאל איז טאקע יא דא מ'קומט, קענסט די מעשה, איינער געטראפן איינעם אין פלארידע, פרעגט אים וואס איז געשען, זאגט ער געוואלט מאכן קידוש לבנה, נישט געווען קיין לבנה. ער איז געקומען פאר די מאכן קידוש לבנה. זאגט ער נו, ער געמאכט קידוש לבנה, ער איז געקומען פאר די לבנה געבליבן פאר די זון. so אסאך מאל, מען קומט טאקע פאר איין זאך, אבער צום סוף שטעלט זיך ארויס א אנדערע זאך. so איך גיי בויען אויף דעם וואס דו האסט יעצט געזאגט וועגן די individuality, איך וועל עס זאגן מער אביסל אויף מיין שפראך, אז quality of life זענען מיר ביידע ענגלישע ווערטער, איך האף די עולם וועט מסכים זיין. quality of life איז א זאך וואס let it יעדער. be האבן מיר געשמועסט. וואס? let it be האבן מיר געשמועסט. יא, let it be. ערגסטן פאל וואס איז געשען? מיר מאכן א review. bottom line comment, bottom line איז, quality of life, אויב מענטשן ווייסן נישט וואס ס'מיינט, איז עס א, און ס'איז ווייטער נישט קיין נשמה זאך, נישט קיין הויעכע זאך, ס'איז זייער א simple זאך, הא ראיה, quality of life איז א זאך וואס יעדער איינער זוכט ווען ער גייט אויף vacation. אין פלארידע איז קען איך עס שטארק זען, מענטשן קומען vacation אסאך, איך גלייב דארט אויכעט, מ'קען זייער שטארק זען די idea אז ווען איינער גייט אויף vacation, אוועק פון די הו-הא, די מינוט וואס ער land ט אראפ לאמיר זאגן דארט דא נישט קיין חילוק יא, די מינוט וואס ער land ט אראפ ביי די פלאץ, ס'באגיסט אים עפעס א מורא'דיגע רואיגקייט, ווי האב איך עס געזען זייער שטארק, ס'איז דא אין מיאמי איז דא א construction show, ס'גייט שוין אן פאר אפאר יאר, און כ'האב געטראפן מענטשן דארטן, אונז האמיר געהאט דארטן א booth די קהילה, כ'האב געטראפן מענטשן דארטן, און כ'האב זיי געפרעגט נו וויאזוי איז געווען נאך די show, וויאזוי איז געווען, האבן זיי מיך געזאגט, עפעס איז געווען מורא'דיג מורא'דיג רואיג דא, אויף אזוי ווייט אז זיי האבן דא געטראפן מענטשן פון ניו יארק, און זיי האבן דא געשלאסן deals מיט מענטשן אין ניו יארק. הייבט זיך יעדער אן, אה, עס האט צו מיט די quality פון די לופט, פון די דאס, פון די יענץ. okay, הערטס מיך אויס זייער קלאר. איך בין שוין גענוג מאל געפלויגן אהין און צוריק, און אזוי האב איך פריער געזאגט, איך גיי רעדן פאר מיר, יעדער זאל רעדן פאר זיך. די מינוט וואס דו step סט אראפ אין ניו יארק, צו ווייטער רעדן פון די חלק אז ס'איז אזוי ווי דו האסט געזאגט, ס'איז למעשה א הו-הא, קיינער איז נישט שלעכט, כולם אהובים כולם ברורים, יעדער איז א מחיה, bottom line איז אבער די הו-הא, די וועטער געבט נישט צו, די הו-הא געבט א מורא'דיגע שטארקע tightness אין די מח, versus קומסטו אהער דא, זיכער אזוי. אזוי האב איך יעצט געזאגט, איך בין געווען אין ניו יארק, איך בין צוריק געקומען דא, איך האב געאטעמט די לופט, איך האב געזאגט איך בין ממש אויף vacation, איך בין טאקע אויף vacation, מורא'דיג יא, אין פלארידע, vacation, סך הכל האב איך נישט די קאפ וויי פון דארפן אהיים פארן מארגן, איך האב מיין הויז ברוך השם, און אלעס איז גוט. א מענטש וויל טרעפן quality of life, און זייער אסאך מענטשן זוכן עס, און טוען זיי א גאנץ לעבן טון אלע מיני זאכן צו טרעפן די מנוחת הנפש, אה, דא האמער אונז מנוחת הנפש אנשטאטס ענגליש, לאמיר רעדן אידיש, מנוחת הנפש, און זיי וועלן זוכן די מנוחת הנפש, וואס? דו זאגסט מנוחת הנפש אנשטאטס quality of life. יא. מנוחת הנפש ני define ט נישט די individuality וואס איך האב גערעדט. יא יא יא, ס'איז א. דו לייגסט צו א צווייטע point. יא, ס'איז אסאך אסאך שטארקע, איך קוק עס אן פון די part מורא'דיג שטארק, ס'איז דא אסאך אפאר אדער אסאך אדער אפאר אזעלכע שטארקע זאכן וואס דאס אלעס וועגט איבער אלע מיני גוטע זאכן מיט די pizza stores מיט די אלע מיני זאכן וואס איז דא צו באקומען. I'm so sorry. פאר געוויסע מענטשן, איך בין נישט קיין גרויסע foodie בכלל, איך זאג אייביג פאר מענטשן, אויב ביסטו באמת א foodie, וואס טייטש, ווען דו גייסט דיין דיין pleasure budget קומט באמת אסאך פון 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 האבן גוטע food, פון eating out, maybe אז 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 move ן out of town איז נישט פאר דיר. ס'איז האסט נישט די available, ס'איז אפילו יא, אסאך מיט א גוטע השגחה, אסאך אן, האסט נישט די האסט נישט די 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 culture, די food culture איז בכלל נישט דא. ס'איז א זאך וואס א מענטש דארף וויסן. צוריק צו מנוחת הנפש, מנוחת הנפש איז א זאך וואס א מענטש זוכט זייער אסאך מאל, ער וויל קענען זיין א עושר צו האבן מנוחת הנפש, ער וויל האבן דאס צו מנוחת הנפש, somehow אלעס האט מען חוץ מנוחת הנפש, וואס איך זאג פאר מענטשן, דא האב איך מנוחת הנפש און נישט אלעס. שטימט? ס'איז זייער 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 א שטארקע זאך. So כ'מיין יעצט האבן מיר גע cover ט, דו האסט גע cover ט איין point, איך האב גע cover ט א צווייטע point, so מ'קען שוין אביסל lower ן די דאס, די עכטע question, לוינט זיך טאקע צו move ן? איך האב ארויסגעברענגט זייער א שטארקע point, דו האסט ארויסגעברענגט זייער א שטארקע point, יעצט דארף יעדער ביי זיך נעמען מעסטן און וועגן, וואס וויל איך פארדינען מיטן אהינגיין, און איך בין ready אויפצוגעבן אסאך זאכן פאר דעם. יא. פרייז כ'האב ליב wise? צו נוצן א פיצי אנדערע language. Okay. די זעלבע point דו זאגסט וואס וויל איך פארדינען? Define דיין עיקר. ס'טייטש יעדער מענטש האט זיין עיקר driver, דאס וויל איך אין לעבן, און כ'בין פאר דעם גרייט מקריב צו זיין זייער אסאך זאכן. און ס'קען זיך טוישן מיט אז א מענטש mature ט טוישט זיך עס, אבער איינמאל דו define סט דיין עיקר וואס איז יעצט דיין עיקר, איז אלעס אנדערש שוין א solvable problem. אויף אזוי ווייט, אויף אזוי ווייט, אז איך רעד מיט זייער אסאך מענטשן וואס ווילן אהער קומען, יא, און ווען איך זאג ארויס, כ'ווייס נישט צו דארף איך correct ן, צו just clarify ען, מענטשן קוקן, אה, מענטשן ווילן יא move ן, מענטשן ווילן נישט move ן, וויפיל מענטשן ס' call ן, און מענטשן אינטערעסירן זיך, און מענטשן די, האט שוין די שטאט געווען, די איבערגעיארן אסאך. נאר וואס דען, זייער אסאך זאכן דארפן שטימען, happens to be ווען איך האב גע move ט האט נישט אלעס געשטימט, און כ'האב עס געזאגט פאר אסאך מענטשן נאכדעם אויכעט, אויב ווילסטו זאכן זאלן זיין ס'זאל קלאפן, דו מאך נאר ס'זאל שטימען 80 פערסענט, אזוי איז געגאנגען מיין slogan, דו מאך נאר ס'זאל שטימען 80 פערסענט, די איבעריגע 20 פערסענט, כאפ אן שטארק דיין נאז און טאנץ אריין, פארוואס? ווייל דו ווייסט אז האסט עפעס א שטארקע זאך אקעגן דעם פארוואס דו ווילסט עס move ן. יעצט, מען דארף זיך פלאגן, נישט פלאגן, whatever, ס'דא אסאך challenges, יא ס'דא אסאך challenges, זאכן דארף מען מאכן, מען דארף מאכן זאכן ארבעטן, יא, ווען דו move סט פון, פון, פון. וואס וואלסטו געזאגט, סתם איך האק דיך איבער מיט א question, וואס וואלסטו געזאגט אין all honesty, וואס איז די גרעסטע challenge פון וואוינען אין טעמפא פלארידע? איין מינוט, פאר איך זאג דאס, כ'וויל קודם א מענטש זאל כאפן אז ווען ער move ט, איך זאג קרית יואל ווייל אונז קומען פון קרית יואל, יא? ער move ט פון איין עק שטעטל צום צווייטן, אין קרית יואל, ארויס קרית יואל, נישט קיין שום חילוק, איין בלאק פון איין עק צום צווייטן איז עס א adjustment, פון איין וויליאמסבורג קיין קרית יואל איז א adjustment, פון מאנטריאל whatever איז א adjustment. אזא ווייטע זאך און אזא שטארקע זאך איז עס א adjustment? ניין, די challenge איז נישט די movies. זייער אסאך מענטשן ווערן stuck ביי די movies. Movies איז א גרינגערע process כמעט ווי דו move סט פון איין עק שטעטל צום צווייטן. די זעלבע truck, זעצט זיך אריין, ס'קומט אן, עס שטותים. ס'איז נישט די movies. און ס'איז אויך כמעט נישט די אינשורענס. איך הייס אים אויף אריין plain ווייל מענטשן פרעגן אייביג די קשיות ווי כאילו, און איך האב עס אויך געהאט אזוי עפעס די, ס'האט זיך עפעס אזוי, יונגערמאן, אונז וואוינמער אין אמעריקע, די זעלבע programs אדער אינשורענס אדער Medicaid אדער food stamps אלעס איז דא, מסתם דארט אויך. זעלבע וואלמארט און האום דיפאו. זעלבע וואלמארט און האום דיפאו, איין חילוק נאר דא איז יא דא bags אין וואלמארט און דארט נישט, but ס'איז קליינע adjustment, דאס אלעס קען מען אויס figure ן און טאקע נישטא קיין village office but די אלע זאכן קען מען אויס figure ן, דאס איז נישט די challenge. עכטע challenge איז דו דארפסט דיך, וואס זאגסטו? די עכטע challenge איז, די עכטע challenge איז דו דארפסט דיך אריין עסן אין א נייע lifestyle, נייע מענטשן ארום, happens to be דא איז אויך די idea, אלע חסידות'ער, און איך גלייב דארט אויכעט, יא? איך בין א סאטמארער, אונז וועלן באלד רעדן פון דעם, סאטמאר אליין האט צוויי אדער דריי, יא? און נו האסטו דא, ס'דא בעלזא דא, ס'דא סקווער, פאפא, וויזשניץ, sorry איך האב אויסגעלאזט איינעם, כ'מיין אז נישט, און מען דארף אנהייבן צו לעבן ווי יעדעם איינעם כאיש אחד בלב אחד מיט איין family, אבער נאך אלץ בלייבן מיט די אייגענע שיטה, ווענדט זיך יעדער איינער וויאזוי ער שטייט און וויאזוי ער וויל. איך מיין איך מיין בעצם אז אונזער דור האט שוין זייער א קליינע פראבלעם מיט מיט יא אדער נישט לערנען חומש מיט מיידלעך אדער יא אדער נישט גיין צום אה by the way דא גיי איך דיך אריינווארפן די point וואס דו האסט די גאנצע צייט געציטערט מיט דעם גייט מען דיך כאפן. ניין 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 די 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 personally די האסט עס ליב די האסט ליב די identity אבער אבער besides פאר די identity ס'איז דיר אויך נישט נוגע. ס'נישט אזוי ווי דו האסט נישט קיין הארץ ווייטאג ווען דו ווערסט געוואר דיין שכן דו האסט אים אזוי ליב דו שמועסט מיט אים יעדע פרייטאג צונאכטס פאר דריי פערטל שעה און דיין ווייב רעגט זיך I wish איך וואלט פארשטאנען וואס ברענט מיך לברכה דו האסט נישט דאס ס'איז שוין א געוויסע איך באלאנג דא ס'איז א געוויסע sense of belonging. דיינע values קענסטו נאך אלץ האבן, איך האב נאך אלץ מיינע values, מיינע קינדער ווייסן, היי איר, ציונות. יא יא okay כ'פארשטיי but ביי דיר איז עס שוין א religion. ניין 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 ס'איז אויך א forget about די. ס'איז נישט קיין experience ביי דיר. יא, ביי OTD האבן אונז שוין גע cover ט. יעצט לאמיר רעדן די היימישע OTD. מענטשן מיינען אסאך מאל. ניין. איך זאג בעצם גיי גיי קוק ביי יעדע show ביי יעדע דאס, קיינער האט נישט קיין דאגה מיט קיין די די די, איך וועל דיר זאגן נאך מער, פאר איך גיי זאגן נאך מער גיי איך צוריק גיין צו די ווייניגער פאר א second, קיינער האט נישט קיין דאגה מיט קיינעם פינטל, כמעט, עס טרעפן אמאל איין nerd וואס האט באמת א פראבלעם ווייל ווייל יענער גייט צום כותל אדער זיין רבי לאזט יא משתטח זיין אויף ציון, nobody cares, that's a given. פאר but nobody cares. ווארט א מינוט, און אפילו מען care ט לא, איך וויל איך וויל זיין מוחה אויף דעם, און אפילו מען care ט יא, ניין ניין ניין, אפילו מען care ט יא, האט מען שוין גענוג שכל אפצוטיילן די צוויי זאכן, meaning to say, איך קען רעדן צו דיר און גוט זיין מיט דיר און גיין צו דיין זכר און זיין דיין ברודער, און דאס איז מיין צווייטע, ס'איז צוויי אנדערע דעות. I don't think אז ס'קומט פון שכל, צוויי אידן צוויי דעות, איך האלט באמת אז ס'קומט פון חוסר passion, דער עולם איז נישט passionate about it, דער עולם איז נישט passionate צו וויסן, איך בין א קלויזענבורגער און דו ביסט א דו ביסט א דו ביסט א סאטמאר, דער עולם care ט נישט, bottom line, פינטל, next, איך זאג דיר, ס'קומט, אזוי פיל איך, און איך וועל דיר זאגן, די joke איז יעצט אז ווען מען האט שוין, מען דארף שוין טון א פראבלעמאטישע שידוך, איך רעד נישט פראבלעמאטיש פראבלעמאטיש, איך רעד א 23 יעריגע בחור, איז שוין די זאלי ארויני אויך נישט נוגע, די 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 א דור צוריק האב איך געצויגן דיין בארד און דו מיין, און דאס איז שוין אויך נישט נוגע. אזוי פיל איך. צוויי אידן צוויי דעות. צוריק צו די צוריק צו די challenge. האסט געפרעגט וואס איז די גרעסטע challenge? So. יא. האב איך דיר געזאגט, ס'איז מיר געווען א challenge למעשה, זיך צו טרעפן מיט אנדערע, ס'איז זייער אמת'דיג, מענטשן רופן עס אן איך בין געווען אין די box מיט די אלע זאכן, איך בין זייער happy איך בין געווען אין די box, און איך בין זייער happy איך בין געווען ווילאנג איך בין געווען, but 100% איך בין געקומען פון א פלאץ וואס איז געווען אויפגעוואקסן אלע יארן נאר איין פלאץ, איין stream, איין דאס, און די גרעסטע דאגה איז נאר געווען אזוי ווי דו האסט געזאגט, פאליטיק שלעפן יענעמס בארד. דא קומסטו אן צו א פלאץ ווי ס'איז אינגאנצן נייע אנדערע מענטשן און הייבסט אן פלוצלינג צו זען דאס יענץ, אדער וויאזוי גייט יענער אנגעטון, דער אנגעטון, נישט אז ס'גייט מיך אן, but ס'הייבט זיך אן מיט די קינדער, אונז זענען אויפגעוואקסן אזוי, און ער איז אויפגעוואקסן אזוי, וויאזוי זאגסטו עס, וויאזוי קומסטו, וויאזוי גייסטו עס, but דא קומט אריין א מורא'דיגע שטארקע זאך, אז דאס איז א שטיקל message פאר אלע עלטערן, געווארן א message געבער יעצט, א message פאר אלע עלטערן, אז אלע קינדער פון קליינערווייז אן. דארפסט קוקן צו יענע קעמרע. יענע קעמרע. אלע קינדער פון קליינווייז אן, איין מינוט איך קוק צו יענע קעמרע, ווארט א מינוט. אלע קינדער פון קליינווייז אן זאגן, שמע בני מוסר אביך, ואל תטוש תורת אמך. אויב האט מען גוט מחנך געווען די קינדער, וויל ער נישט אפלאזן תורת אמך, און ער וויל נישט אפלאזן מוסר אביך. so, אויב האסטו אביסל מורא אז ער גייט עס וועלן אפלאזן, וואס האסטו געזאגט? by the way, ווען איך בין געווען דיין עידזש, פאר די record, איך בין איך בין א שיינע פאר יאר יונגער ווי סאמע, but. so סיי ווען ס'איז געווען מיין עידזש. ווען איך בין נאך געווען דיין עידזש האב איך אויך אזוי געהאלטן. למעשה, נאכאמאל, at the end, ביסט גראדע א דור ארויף. דיין טאטע מיט מיין זיידע זענען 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 איין דור. יא יא. דו ביסט א דור ארויף. ני דערפאר איך האב אנדערע מוסר אביכל. די ווארט איז נישט אנדערע מוסר אביכל, די ווארט איז דו קוקסט אנדערש אויף איין דור העכער דיר ווי איך. איך קוק איין דור העכער מיר און איך זעה זיי שוין א result. ס'איז אזוי funny, איך הער שוין שרייען פוי אין די background. דאס איז די פראבלעם. האלא דו געדענקסט נאך אז דו וואוינסט אין אריזאנע און איך וואוין אין פלארידע, יא? יא, אבער שוין וואס זאל מען טון. ניין, איך האלט אוי טאטי. bottom line איז. קיצור, איך האב אביסל א, די אמת איז, איך ווייס נישט, ס'איז דא אזא אזא common פלג, די אלע מענטשן וואס וואס האקן אויף די היינטיגע דור האבן פארגעסן ווער ס'האט זיי מחנך געווען. אה. ס'איז אלעס אמת, ס'איז אלעס ליגנט, איך קען מענטשן וואס האבן געמאכט טעותים אין זייער חינוך, but זיי זענען אויך innocent. זיי, איך האב מיך אויך גערעגט, איך האב אויך געהאט מיין מיין תקופות ה anger, אבער אבער בדרך כלל זענען זיי אויך זענען אויך ווי זיי האבן אויך responded צו זייערע ווייטאגן. so איך מיין אז בעצם קען מען נאר blame ען היטלער. ס'איז שוין א אלטע שיטה, קען זיין צום שמועס discussed די ישמח משה. by the way. איך מיין אז היטלער ימח שמו איז to blame פאר אסאך פון די. יא אבער דו האסט מיר אוועקגעריקט דו האסט מיר אוועקגעריקט די subject דא, ווארט א מינוט, איך האב געהאט זייער א גוטע point ארויסצוברענגען, ווארט א מינוט. איך בעט דיך איבער סאמע, I'm sorry. ניין, איך וויל ארויסברענגען, איך וויל ארויסברענגען די point איז, זייער א גרויסע שטער פארוואס מענטשן מופן נישט אוועק צו אזא ווייטע פלאץ especially, זענען די עלטערן און די עלטערנס עלטערן, whatever. געשוויסטער ארום איז אויך אביסל אפשר, but עלטערן זענען זייער א שטארקע שטער. קודם כל, אונז האבן נאכנישט דורכגעגאנגען די זאך וואס ס'מיינט אז א קינד, האסט געהאט א קינד אלע יארן נעבן דיך, און די קינד מופט אוועק. but זייער אסאך משפחות האבן חתונה געמאכט איינעם קיין לאנדאן, איינעם קיין מאנטריאל, איינעם קיין אוסטראליע אפילו, איינעם קיין בארא פארק, און די משפחה איז פון געצווינגענערהייט געווארן אזוי אביסל צוטיילט לאמיר זאגן יא. דא איז עס א זאך ווי דו נעמסט מיט דיינע אייגענע הענט און דו הייבסט דיך אויף און דו גייסט אוועק. מיין ברודער וואס וואוינט ערגעץ אנדערש איז געשען מהשם מצד הגבר קנני. איך. ער האט געטראפן א שידוך. ביי א שידוך האסטו פארשטאנען די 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 צורה. נישט האסט פארשטאנען, דו האסט אליין מסכים געווען, דו ביסט דאך געווען די טאטע מאמע. דא אבער, דא אבער, וואס הייסט, די גאנצע מהשם מצד הגבר קנני איז עפעס א חלל שלום נישט גילטיג. but obviously אונז ווייסן דאך אז יעדע איינער איז באשערט ווי ער זאל אנקומען און ווי ער זאל זיין, עס איז לגבי דעם. but וואס איך וואלט זייער שטארק געוואלט זאגן, איך גיי מיך יעצט יא אנרופן ווי כאילו איך בין עפעס א מחנך דא פון איך ווייס נישט וויפיל יאר, being איינער וואס איך בין שוין דא אזוי לאנג, וואלט איך יא געזאגט, אויב רעד איך צו עלטערן, נאכאמאל אויסדרייען צו די קעמרע, מיר גיימער נאכאמאל אויסדרייען צו די קעמרע, ס'איז זייער זייער א איך האב אויך קינדער, נו. זייער זייער א by the way, סתם אזוי, סאמער, איך קען דיך געבן אזוי א קאמפלימענט, איך קען דיך שוין פאר גענוג לאנג, און איך האב גראדע, איך האב זייער ליב דיינע חינוך tips. אה. איך זאג נישט אז איך טוה אלעס, אבער דו האסט האסט אסאך אויך. דא איז עס נישט, דא איז עס נישט קיין חינוך tip, דא איז עס א זאך וואס מען דארף פארשטיין. okay, איך קען מיך אויסדרייען צו די קעמרע? קוק ווי דו ווילסט, קענסט ארויסגיין די backyard. די backyard. עלטערן דארפן וויסן אז ווען ס' די usually וואס קינדער וואס מופן אהער, מענטשן וואס מופן אהער זענען usually פון 20 מינימום, 22, 24, 30, 35, ביי די point האבן זיי שוין אויסגעפיגערט מער ווייניגער די לעבן אדער האלבוועגס אדער דריי פערטל, און anything וואס מ'גייט זיי זאגן גייט זיי נישט העלפן, ס'גייט זיי נאר שטערן, און ס'מאכט זייער ווייניג אויס בערך וואס די עלטערן האבן א opinion דערויף, ווייל זיי האבן שוין אויסגעפיגערט וואס זיי האבן צו טון. דאס איז לגבי די חלק פון just קום אראפ מיט די מיט די דעה. יעצט לגבי די חלק פון מורא האבן וואס ס'גייט זיין, גיי מיך נישט שעמען צו זאגן, זאלסט מער מורא האבן פאר דיין קינד וואס וואוינט נעבן דיר אין דיין שטעטל, ווי פאר דיין קינד וואס וואוינט אין טעמפא אדער אין אריזאנע. גענוג גערעדט צו די עלטערן הלל? מען שרייט נאך אלץ פוי? די reason דערביי איז אזוי, די reason דערביי איז, און איך גיי זאגן מיט א שטיקל, מיט א שטיקל משל אדער עפעס אזא זאך, מען זאגט, וואס טוט א, וואס טוט עשירות צו א מענטש? מענטשן מיינען אסאך מאל, איך וועל זיין א עושר, איך וועל זיין א גוטער, איך וועל זיין happy, איך וועל זיין דאס. זייער מעגליך, whatever, כ'ווייס נישט. איך האב אמאל געהערט מענטשן זאגן, און איך מיין מ'קען עס איז אמת, אז וואס עשירות טוט, אז ס'איז א magnifying glass וואס דו ביסט עכט. ווען דו ביסט א מענטש פאר דיר, ווען דו ביסט א individual פאר דיר, טו וואס דו ווילסט, שריי אן דיין ווייב, שריי אן דיינע קינדער, קיינער קוקט דיך נישט אן. ווען דו הייבסט אן צו זיין א עושר, און דו האסט געלט און דו האסט power, automatically איז עס א magnifying glass און יעדער ליידט דערפון און ס'ווערט א שטארקע זאך. אויב ביסטו געווען א גוטער, א עכטער גוטער ווען פאר האסט געהאט געלט, גייסטו זיין א גוטער נאכדעם וואס דו האסט געלט, usually נישט וואס מורא צו האבן. די זעלבע זאך איז מיט דא. אהער קומען דא. ממש אזוי. אהער קומען דא. ממש, דאס איז זייער א גוטע משל. זייער א גוטע משל. איין מינוט, אהער קומען דא איז א magnifying glass. און איך גיי עס זאגן פון א אנדערע angle אויך, אויב האסטו נישט געהאט קיין גוטע שלום בית, זאלסטו נישט מיינען אז ווען אהער קומען גייט זיך עס פיקסן, ווייל ס'איז א magnifying glass, און אזוי ווי ס'שטייט אן א פרשת כי תצא, זאלסטו לייגן ביים טיר, exactly אזוי גייט געשען, דו ביסט דא אין דער דו ביסט דא אינדערהיים סאך מער ווי דו ביסט ערגעץ אנדערש, נישטא קיין party מיט קיין זכר ווי צו לויפן, און דו זיצט אינדערהיים א גאנצן טאג, דו וועסט זיך דרייען סאך מער, און אויב האסטו געהאט א גוטע שלום בית וועט זיך עס נאר פיקסן, מיין בויען און זיין גוט, אויב האסטו געהאט א נישט גוטע גייט עס ווערן ערגער, חס ושלום. but פון די אנדערע זייט, זייער אסאך זאכן ווערט א magnifying glass, דו טרעפסט דיך אליין, אזוי ווי דו האסט געזאגט, נעמסט א מענטש אין וואלד ווארפסט אים אראפ, ס'איז נישטא קיין הו הא, ס'איז ניטאמאל דא קיין שבת bell ערב שבת, אלעס איז זייער רואיג און זייער טו וואזוי דו פארשטייסט, קענסט ארויסגיין וואזוי דו ווילסט, קענסט אריינקומען וואזוי דו ווילסט, קענסט מחנך זיין דיינע קינדער וואזוי דו ווילסט, האסט נישט קיין peer pressure כמעט, יא, האסט אביסל מענטשן ארום, דו האסט א מורא'דיגע געלעגנהייט צו טון וואס דו ווילסט, און פאר מ'גייט שרייען פוי ווי דו רופסט עס, איז ר' בערל טויבער, וואס יעדער איינער ווייסט איז זייער א חשוב'ע מרביץ תורה און מחנך, האט ארויסגעגעבן א סעריע פון tapes פאר בחורים, ס'איז נאך געווען tapes אין יענע צייטן, אויב דו האסט אמאל געזען, וואס האט געהייסן בחור טו וואס דו ווילסט. האסט שוין אמאל געזען? דאכט זיך כ'האב עס שוין געזען. okay, און איך האב עס אויסגעהערט, כ'מיין נאך אלס בחור, און פארשטייט זיך פאר בחור איז זייער tempting, און ס'הערט זיך אויס, ס'הערט זיך זייער גוט, but למעשה איינמאל דו הייבסט אן צו הערן הייבסטו אן צו כאפן, בחור'ל טייער, טו exactly וואס דו ווילסט עכט, און usually דו ווילסט עכט ווילסטו זיין גוט, און דאס האב איך פריער געמיינט מיט שמע בני מוסר אביך, זייער א אמת'ע point. Usually א מענטש וויל זיין גוט, יא? צדיק האט געזאגט, עפן אויף די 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 שעפעלע, די די פאשע, יא? עסטו זען ווי ער וועט וועלן לויפן. ברענג משיח, עסטו זען באשעפער ווי די אידן ווילן לויפן, זיי ווילן עכט זיין גוט. און ס'איז טאקע אזוי. אידן ווילן זיין גוט, אידן ווילן זיין דאס, נאר וואס דען, זייער אסאך זאכן זענען ארומגענומען מיט קייטן, און מ'איז אויסגעשטעלט, טו אזוי, טו אזוי, טו אזי. So איך גיי נאכאמאל זאגן אויף מיר, איך בין א מענטש, ברוך השם, מיין חסידישע טראגע, whatever, אלעס איז געבליבן מער ווייניגער די זעלבע, אלעס איז דאס, נאר וואס דען, whatever איך טו, טו איך מיט סאך א גרעסערע ליבשאפט, מיט סאך א גרעסערע דאס, ווייל איך ווייס אז איך האב געהאט די געלעגנהייט צו טוישן עפעס אפילו א קלייניקייט, יא? ווייסע זאקן, רעכט, קלייניקייט, נישט קיין חילוק, נישט אריינגיין אין details, but וואס איך האב אנגעהאלטן און איך טו נאך אלץ, טו איך עס ווייל איך וויל, איך קען עס any minute טוישן אויב וויל איך, אבער ניין, איך וויל עס האבן, איך האב עס ליב, איך בין אויפגעוואקסן דערמיט, און whatever. האסט א אמת'ע relationship מיט דעם? יא, איך האב עס עכט ליב, איך האב עס נישט פארפאסט. פאריאר לג בעומר בין איך געפארן אויף לג בעומר קיין קרית יואל צו מיין רעבן, וואס עכט הנאה געהאט, און מענטשן האבן מיך אויך עכט פון די לבנה, מ'זאל נישט אויסגערעדט זיין, טאקע די מענטשן ווי איך אין קרית יואל, איך בין געפארן ממש אהין און צוריק, און מ'האט מיך געפרעגט ביסט געקומען נאר פאר דעם? און איך זאג יא, נאר פאר דעם. פון. איך בין געווען פון די מענטשן וואס האבן נאך אנגעקוקט אויף די לבנה. דו ביסט געווען? אה אה, פון די לבנה, obviously יעדער מענטש האט זיך זיין דעה. ביסט געווען אין קרית יואל? ניין. איך גלייב נישט איך בין געווען אין קרית יואל. אה, סתם ווייל דו האסט נאר געזען. איך האב לכאורה communicated אויף WhatsApp. אה. וואס? אה, איך האב געזען אז מסתם געלייגט status אדער אדער ווי ביז. יא. וואס? דו ביסט דארט? האסט א חתונה? האסט א. ניין, איך בין דא, לג בעומר, מירון, אותיות מאנרא, the whole nine yards. און נאכאמאל, און נאכאמאל, און יעצט האב איך געקענט פארשטיין, איך בין נישט, איך בין נישט קיין געפארער, איך פאר נישט אין ערגעץ קיינמאל, און איך בין נישט געפארן נאכן ברסלב, אומאן, מירון, די אלע פלעצער. נאך נישט געווען אין אומאן ראש השנה? Nope, נאך ערגעץ נישט געווען. און. Plain צו זיין א rebel, דארפסט עס איינמאל try ען. אלא מאי בין איך נישט קיין rebel. Come on, הער אויף. דו, נאכאמאל, דארפסט האבן עפעס א level of rebelliousness. וואס יא, וואס יא, דאס קען איך מודה זיין, אז איך קען פארשטיין וואס מען קען פילן, אדער אין אומאן אדער אין מירון, די אלע פלעצער, בשיירא, קערעסטירער, די אלע, איך רעספעקט יעדעם איינעם מיט דעם, פארוואס? נישט ער זיין אזוי ווי רעספעקט מיינע garbage איך רעספעקט דיין garbage, ניין. איך בין אנגעקומען אויף קרית יואל, איך בין אריינגעקומען צו די הדלקה, ס'האט מיך באנומען ממש ביז טרערן. א שיינע שטיק צייט אריין ביז די הדלקה, האב איך ממש באנומען ביז טרערן, כ'בין שוין נישט דארט געווען אזוי לאנג, און א מורא'דיגע מורא'דיגע הרגש געפילט, personal feeling, יא, קען איך פארשטיין אז דו ביסט יא אן אומאן ראש השנה, יא? איך בין אומאן בדרך כלל. ברוך השם, און איך רעספעקט עס ווייל. די יאר האב איך געהאט א baby. Okay, און איך קען עס פארשטיין ווייל. איך בין נאכנישט ברסלב level ten. איך זאג אבער איך קען עס פארשטיין ווייל יא, דו פילסט דיין דארט, איך פיל מיין דא, און און מען קען עס פארשטיין. ווי זענען מיר אריינגעפארן אין די גאנצע נושא? יא, שמע בני בשר אביך. ס'איז זייער געשמאק. זייער געשמאק. איך וויל אביסל צו זיך האלטן צו די line. ניין, איך וויל, איך וויל אבער, I want, איך וויל זאלסט זאגן אין איין line, at the end of the day, דו האלטסט באמת אז די גרעסטע challenge פון א אינגערמאן וואס מופט קיין טעמפא איז אז ער גייט זיך דארפן adjust ן צו א הויכע הוט אנשטאטס א פלאכע הוט אדער פארקערט? נאך. נישט אז ער גייט דארפן אנטון, ער גייט דארפן זעהן א mix פון culture. לאמיר גיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין שטאט. דאס איז איינע פון די זאכן. לאמיר זאגן דאס, לאמיר דאס אנרופן, דאס איז מער אויף א רוחניות'דיגע level. אויף א גשמיות'דיגע level, ס'איז נישט דא צו באקומען אלע מיני זאכן. איך האב געמופט אהער קיין טעמפא, איז נאכנישט געווען קיין גראסערי ווי אריינצומופן. נישט היינט, ס'איז דעמאלטס. ס'איז נישט געווען קיין גראסערי אריינצואוואקן. ס'איז געווען א גראסערי מ'האט געקענט באשטעלן online, איינמאל א וואך האבן זיי delivered, און אויב האסטו פארפאסט די deadline, האסטו געדארפט קויפן מילך די נעקסטע וואך. כ'מיין אז דו הייבסט אן צו באקומען די feeling, אדער אנדערע מענטשן הייבן אן צו באקומען די feeling, איי מיין עס קוקט אביסל אויס ווי מיין באבע פון די צווייטע וועלט מלחמה וואס מ'האט געטראגן די טשולנט צום בעקער, יא? און ס'קען זיך ממש הערן אזוי ווי, seriously? צו אזא lifestyle ביסטו אנגעקומען? און דאס איז נאך גאר געווען גוט, אנדערע מענטשן וועלן אריינלייגן, דו האסט דיך געדארפט מאכן אז ס'איז גוט, ווייל דו ביסט דאך נישט קיין loser, דו האסט דאך געמאכט די move. ס'איז אזוי funny נישט, כ'האב אויך, כ'האב אויך א פיינעם ego מיט, מיט, אלעס איז אין פלאץ ברוך השם. יעצט זעמיר דאך אידן, נו. אלע muscles יעדער מענטש, אבער א מענטש דארף כאפן, איך האב א ego ביי מיין פלאץ, נישט דווקא ביי דיין פלאץ. אזוי ווי ער זאגט אזוי ווי, ע ע זיי דיך מודה זיי, איך זאג דיר, איך וועל דיר זאגן אבער עס איז מיר א חידוש ווייל איך פון די point of קאסא גראנדע זאג איך דיר די number one challenge, מענטשן מיינען אז ס'האט מיט די מיט די צוויי קהילות, I don't think so פון ווי ווייט איך האב אינטערוויוט מענטשן, די צוויי קהילות דערשרעקן בעיקר מענטשן. וואס זוכן א reason נישט צו מופן. So אה, ס'דא מחלוקת דארטן. די עכטע עכטע challenge צו מופן איז simply jobs. ס'איז דא, ס'איז זייער שווער. איך וויל, איך וויל נוצן א ווארט וואס כ'ווייס, you know. שוין צו פארשטיין א מינוט. כ'האב געזאגט לעצטנס פאר איינעם אז א חסידישע אינגערמאן האט א evolutionary problem צו integrate ן אין א אין א אין די general American work culture. By the way, דו האסט געכאפט. ווי גייט מען שרייען פוי פאר די ווארט evolution? א מינוט. ניין, לאמיך איין מינוט איין מינוט. דו ווייסט אבער דו האסט גענוצט א. דו האסט גענוצט א ענגליש ווארט צו fix ן די ענגליש ווארט, זאג עס אויף אידיש, נו. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. איך האב זיך נאכנישט אויסגעהערט ווייל איך מוז קודם מאכן א disclaimer. הילל ליכטנשטיין גלייבט אז ס'איז דא איין באשעפער וואס האט מששת ימי בראשית. כ'האב נאר גענוצט די ווארט evolutionary צו בארגן די קאנסעפט. מ'זאגט א זאך איז evolutionary איז עס אזוי ווי מיסודו איז עס מורא'דיג אנדערש. אונז זענען א דור, אונזערע עלטערן זענען נאך געגאנגען, יענע דור נאך געגאנגען ארבעטן ביי גוים אין די knitting factories, אויך נישט געווען קיין גוים אסאך פון זיי, אבער ס'איז געווען אזא זאך. אונזער דור, מ'בלאזט אייביג אויף אונז אז אונז זענען גע spoiled, ס'איז נישט נאר גע spoiled, אוודאי גע spoiled, but ס'קומט נישט נאר פון א פון א laziness, כ'קען נישט גיין, איך האב געארבעט פאר א גוי פאר דריי חדשים. די צו integrate ן אין א culture, אין א work, especially מיט די woke שטותים היינט, וואס דו דארפסט וויסן וואס צו זאגן ווען צו זאגן, ס'איז נישט אזוי ווי דו גייסט צו א זכר און דו נוצט וועלכע ווארט דו נוצט וויאזוי דו ווילסט, און איך רעד נישט יעצט פון קיין ווערטער וואס די אייבערשטער וויל נישט מ'זאל זאגן, איך רעד פון ווערטער וואס עפעס א אורח מיט pink האר וויל נישט מ'זאל זאגן, און און like אזוי ווי ס'ווערט אזא, ס'איז זייער א tense פלאץ און ס'איז ממש נישט survivable, ס'איז נישטא קיין oxygen, ס'מאכט זיך אמאל, so jobs איז באמת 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 די שווערסטע, די גרעסטע אפהאלט פון מענטשן צו מופן אויף קאסא גראנדע און זיך establish ן, נו. די לעצטע שטיק צייט האב איך געוואלט, דוקא ווייל אונז זעמער אן די west coast, אונז זעמער נישט אויפן coast ממש אבער אונז זעמער אונז זעמער אסאך נענטער צו די west, האב איך געוואלט, נישט כ'האב געוואלט, כ'האב אינטערוויוט actually מענטשן, כ'וויל עפענען א warehouse, דא ברוך השם אסאך היימישע ביזנעסער, online ביזנעסער וואס שיקן סחורה, מענטשן זאלן ארויס branch ן warehouses אהער וואס האבן שוין warehouses אין די east, און מען קען זיך שפארן אסאך געלט פון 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 shipping, ס'טייטש אז קאליפארניע איז דארט די 12 פראצענט פון די United States וואוינט אין קאליפארניע, און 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 ביי די geo population, כ'האב גע run ט אפאר calculations, ווייסט geo population איז? נע, איך דארף נישט אלעס וויסן. קיצור, ווען דו האסט מיליאן orders פון פון דו פארקויפסט שיך, האסט מיל פארקויפסט מיליאן פאר שיך א יאר, און איך וויל אויסרעכענען צו דו גייסט פארדינען פון דעם אז דו גייסט מאכן א warehouse אין אריזאנע, whatever, ס'איז א גאנצע נושא. Bottom line, איך בין אביסל אריינגעקראכן אין א nerdy detail. די געדאנק איז, כ'האב געוואלט מאכן warehouses אזוי מ'זאל קענען האבן דא די היימישע ביזנעסער וואס וואוינען אין די east זאלן קענען האבן היימישע trustable managers וואס זאלן run ען זייערע warehouses אין די west, די אידן אין די west זאלן האבן זאלן האבן דזשאבס און זיי זאלן זיך שפארן געלט ווייל וויפיל ס'גייט זיי קאסטן גייען זיי זיך נאך שפארן אסאך מער, כ'רעד בעיקר פון מענטשן וואס פארקויפן אויף high volumes, ס'איז זעהן איינעם זעהן איינעם, מ'דארף נאר אריינלייגן כח ס'זאל טאקע געשעהן. אבער jobs at the end of the day jobs איז די גרעסטע obstacle פאר מענטשן צו מופן דא. So טעמפא האט טעמפא האט נישט איבערגעהיפט די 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 obstacle, און דזשאבס איז זייער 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 א שווערע זאך, פארוואס? ווייל קודם כל פארוואס איז דזשאבס אזוי וויכטיג? פשוט, אם אין קמח אין תורה, יא? ס'נישט דא איז נישט דא, but גראדע, just אריינצוווארפן אז פארוואס כ'האב עס נישט דערמאנט לכתחילה, מיין challenge איז געווען ווייל למעשה כ'האב געהאט דעמאלטס א ביזנעס, כ'האב גע run ט א ביזנעס אין ניו יארק, און כ'האב נאך געהאט אפאר חדשים ביזנעס, שפעטער האב איך עס פארקויפט, so automatically איז עס נישט געווען קיין obstacle אויף די מינוט, דאס איז נאך געווען גראדע די גוטע part. But די reason פארוואס דזשאבס איז אזוי שווער דא, ווייל מ'איז צוגעוואוינט אין ניו יארק, רעכל מעכל דער יענער, הגם ס'זאל נישט אויסגערעדט זיין, איך גלייב דו זעסט אליין מען struggle ט ליידער זייער זייער שווער יעצט אין ניו יארק, שיינע פאר חדשים, אבער עכט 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 שווער, ס'הערט זיך אינטערעסאנט ווייל וואו איר קענט מיינען אז מ'וואלט שנעלער ווען געדארפט טרעפן, happens to be מ'קען איבעראל טרעפן but ס'איז געווען א שווערע ס'איז א שווערע זאך, so דא איז עס נאך שווערער, האסט נישט קיין אידישע economy. האסט נישט קיין היימישע מענטשן וואס זאלן ארייננעמען מיין שכן'ס ברודער ווייל איך קען אים פון שול whatever, און געוויסע מענטשן וואס קומען אהער האבן remote jobs, דאס איז obviously די געווינטשענסטע וואס איז דא, און די גרינגסטע וואס איז דא. טרעפן א נייע דזשאב איז אזוי, ביסט electrician, ביסט א דאס, האסט עפעס א, ביסט א IT, קענסט טון געוויסע זאכן, קענסטו גרינגער טרעפן. זיך נהנה זיין just פון די community איז ממש נישט מעגליך, ווייל ס'איז ווייניג מענטשן, און דו האסט נישט קיין סאך. קענסט טון געוויסע דזשאבס דא. קענסט טון service פאר די community, זיין electrician פאר די community, sure. האסט 200 מענטשן יא, יעצט דא למשל איז דא א אינגערמאן וואס האט געעפנט א fencing company, okay? און דו קענסט דיך אליין פארשטעלן, יא ער האט געסערוויסט אנהייב די אלע היימישע מענטשן און מען קען נאך אלץ, אבער ער גייט ארויס לכל אורך הדרך, מיאמי, באוקע, ער פארט איבעראל, ער מאכט איבעראל bids מיט זאכן, און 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 ברוך השם, ס' ער געעפנט א קאמפאני, ער געעפנט א געהעריג און ער service געהעריג גוים, און ער advertise ט אויף social media, און דאס איז די וועג וויאזוי ער מאכט ביזנעס, יא? so. ביי די וועי איך האב דאס געטרייט דא אין אריזאנע, כ'מיין יעדע יעדע location האט זיך זיין זיין שוועריקייט, ווער ס'האלט מיט יצחק גראסמאן'ס Heat in the West episodes, איך האב געהאט געעפנט, איך האב עס געשטיפט, איך האב געשטיפט די וואגן פאר ניין חדשים. Wow. כ'בין אויסגעלאפן פון געלט, כ'בין אויסגעלאפן פון energy, ס'איז נישט געגאנגען אין ערגעץ. האסט דערמאנט, ער זאגט אויך טאקע יצחק גראסמאן, actually די ערשטע part זאג איך, ער לייגט צו די צווייטע part, שוין פארשטיין אז די מענטשן וואס איז מערסטע געאייגנט צו מופן אויף אריזאנע זענען טאקע מענטשן אדער האבן זיי remote job אדער האבן זיי זענען זיי אליינס בעלי בתים אדער קענען זיי מאכן זייער דזשאב remote, און יצחק גראסמאן לייגט צו, אדער טרעפן זיי anyhow נישט קיין דזשאב אין ניו יארק. so יא, דזשאבס איז זייער זייער א שטארקע זאך און מען דארף זיין זייער קלאר דערמיט, ווייל financially קלאפט עס אויס די שווערסטע אויב זאכן שטימען נישט, און פונקט ווי שלום בית, פונקט ווי שלום בית קען אויסקלאפן אין ניו יארק אויב האט מען נישט קיין געלט קען עס אויסקלאפן דא אויך. יא, ס'איז טאקע דא מנוחת הנפש מיט אלע גוטע מעשות, but זאכן דארפן שטימען, זאכן דארפן מאכן sense. לאמיר געבן א ווארף אריין אפאר קשיות וואס מענטשן האבן אויפגעברענגט, און דער גאנצער live איז דאך געווען געבויט אויף דעם. מענטשן ווילן וויסן לגבי פרייז, צו ס'איז ביליגער ניו יארק, פלארידע, וועלכע איז ביליגער וועלכער איז טייערער. מיין חבר זאבי פעלדמאן, וואס האט געוואוינט דא. לגבי ווער? לגבי וואס? מענטשן ווילן וויסן general די budget פון די לעבן, צו ס'איז ביליגער ניו יארק אדער פלארידע. okay. so מיין חבר זאבי פעלדמאן, ער האט געהאט א שטיקל סטעטוס סומאטוכע פאריגע מוצאי שבת, און האט ער אויפגעברענגט זייער שטארק אז מער ווייניגער ס'איז די זעלבע פרייזן, פארוואס? ווייל ס'איווענט זיך אויס, און באלד אריינגיין אין די חלק פון מ'קען רעדן פון דעם אז ס'קאסט flights. ווי איווענט זיך עס אויס? number one האלט flights? יא, ס'קאסט קומען און גיין, איך בין איך בין אויך געפארן געפארן יעצט קיין ניו יארק, ס'קאסט יא, דאס קאסט יענץ קאסט, געוויסע זאכן קאסט טייערער געוויסע זאכן קאסט ביליגער. so מען קען זאגן ס'איווענט זיך אויס, איך האלט נאך אלץ ס'איז אביסל ביליגער אדער אביסל מער ווי אביסל, מען דארף רעדן מיט זיי יעדער מאכט זיך זיינע חשבונות, און ווערט זיך יעדער איינער וויאזוי ער פירט זיין budget. איין שטארקע זאך וואס איך זאג פאר מענטשן, אז ס'מוז זיין אז ס'איז ביליגער, פארוואס? number one ווייל ס'איז נישטא צו באקומען אזויפיל זאכן. ווען איך האב אריינגעוואקט פרייטאג אין מיין carriage אין פעפערמינט אין קרית יואל, איז מיין carriage געווען איבערגעהויפנט פון אלע זייטן, די ערשטע aisle אין די back איז געליגן דארטן די נאש אויב דו געדענקסט, און ס'איז געווען פון אלעם גוטן, automatically מ'האט געקויפט, ווייל דאס איז א חלק לכבוד שבת און די אייבערשטער געבט צוריק, און די אייבערשטער געבט טאקע צוריק, דא מוז די אייבערשטער צוריק געבן אויף א אנדערע אופן, ווייל ס'איז נישטא אזוי סאך זאכן צו קויפן, automatically ספענדט מען נישט אזוי סאך אויף די געוויסע זאכן, but כשר'ע items זענען דא טייערער, פלארידע איז טייערער, דארף דאך ברענגען אלעס אהער, so מ'קען זאגן אז מ'צאלט נאך אלס גענוג טייער פאר די ווייניגער זאכן, but ס'קען נישט זיין אז מ'שפארט זיך נישט מיט די אלע זאכן וואס מ'מוז נישט קויפן און מ'דארף נישט קויפן. נאך א קשיא וואס איז געווען, מענטשן ווילן וויסן technical וועגן דא, דו האסט דאך נישט געהאט די questions and answers, so איך וועל נאר זאגן לגבי דא. רגע, לאמיך אויך ענטפערן וועגן דעם. elaborate ן, elaborate ן אויף וואס איך זאג, נו, go ahead. נישט elaborate ן, כ'גיי דיך plain זאגן מיין מיין point of view. קודם, קודם one hundred percent, ווען ס'קומט צו cost of living, די main פלאץ ווי ס'איז נישט apples to apples איז אין housing, ס'הייסט דא קענסטו האבן אין פלארידע די זעלבע זאך, קענסטו האבן א ריזיגע גרויסע הויז פאר א פאר די פרייז וואס דו וואלסט געצאלט א לעכל אין any פון די היימישע גרויסע בילדינגס. What a question. so דאס איז איינע פון די זאכן, so at the end of די day איז עס טאקע נישט דווקא ביליגער אבער דו באקומסט אסאך מער פאר דיין דאלער. און כ'מיין אויכעט אז די גרעסטע איך די גרעסטע expense וואס איך שפאר מיך איז גראסערי followed by שכר לימוד, ווייל דא ברוך השם האמער א פעסטע state program, STO, but גראסערי ביסטו הונדערט פראצענט גערעכט אז ס'איז נישט דא די selection, ס'טייטש די כשר'ע זאכן. נאר מיט נישט כשר'ע זאכן. איך טוה אביסל כשרות. אמעריקע איז flooded, די אמעריקאנע אידן זענען אזוי גע spoiled, יעדע צווייטע זאך איז כשר, טרינקסט א Coke, א Sprite, א, און דאס איז שוין די גרויסע זאכן. איינמאל איינמאל דו גייסט אראפ ווייסט אזוי ווי טשיפס, פיין יעדער האט זיך זיינע policies און חומרות און קולות צו צו מ'קען יא זאגן בישול ביי א קרבן אדער אלעס גייט אריין אבער אלעס האסטו כשר, אלעס האסטו כשר. די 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 לשון קודש השגחות, די זאכן מיט די לשון קודש השגחות קאסט 30 פראצענט, 35 פראצענט. לשון קודש השגחה. Keep going. יא, דאס איז דאס איז א גוטע חבר מיינער פון אויכעט פון ברך משה, איך ווייס נישט צו איך זאל זאגן זיין נאמען נאכן ארויסקאפן. אן קיין נאמען, ניין? אן קיין נאמען, ער איז אייביג busy מיט די השגחה מיט די לשון קודש אותיות. נאכדעם כ'שפאר מיך א געוואלד פלעין ווייל ווען איך גיי אין גראסערי אזוי ווי דו זאגסט אין מאנראו ס'איז ארויסגעקומען עפעס א נייע cheese chocolate וויאזוי הייסט עס וויאזוי הייסט עס און די זעקס דאלער גייט מיך נישט ארעם מאכן but guess what דיין carriage איז פול מיט זעקס דאלערס און so דאס שפאר איך נאכדעם יא שכר לימוד שכר לימוד איז די צווייטע זאך ווי מ'שפארט זיך דא עכט געלט. א מענטש האט אסאך קינדער, especially אין די מוסדות ווי איך שיק, איך מיט רבי יצחק גראסמאן, ס'איז דא א program, ס'איז דא א סיסטעם, ס'פארט צו ממש א מחיה. Wow, unbelievable. מענטשן ווילן וויסן ווי מען האלט מיט די numbers פון מענטשן וואס וואוינען דא. די number האלט ביי קרוב צו 40. און יא, ברוך השם, ס'איז דא מענטשן פרעגן אייביג דער מופט אוועק, דער קומט צו, דער אהין, דער אהער. By the way, אונז האבן נאך גארנישט גערעדט פון לעיקפראנט, ווייסטו? וואס, מ'דארף היינט אונטעררייסן לעיקפראנט אויך? מ'דארף אונטעררייסן לעיקפראנט. איין קלייניקייט, נאר גראדע personally, לאמיר אריינווארפן א ווארט, איך בין, איך בין נישט, מיין point איז נישט צו criticize ן לעיקפראנט, איך האלט נאר אז אז זיי מאכן א טעות אין די marketing, אז זיי try ען זייער שטארק צו target ן די, איך רוף עס, כ'האב עס געגעבן א נאמען, ס'איז שוין אביסל צו שפעט ביינאכט איך זאל געדענקען יעצט די נאמען, כ'האב עס געהאט אזא cute נאמען, זיי זוכן צו target ן די מענטשן וואס זענען אריינגעבויט אין די רויטע וויליאמסבורגער ווענט, איך מיין אז די מענטשן מופן. וואס איז א אינטערעסאנטע זאך? דו האסט מיר געהאט געזאגט, דו האסט מיר געהאט געזאגט אז ענק האבן נאכנישט קיינער פון וויליאמסבורג דארט, יא? That's correct. אונז אויך נישט. איך בין נאך אלץ, איך בין נאך אלץ א כופר, איך בין נאך אלץ א כופר. גיי קיין לעיקפראנט, אפשר דארט האבן זיי. איך בין אלץ א כופר, ס'האט נישט צו טון מיט עפעס, somehow איז עפעס צופאל נישט אנגעקומען, but you get the point, יא? Meaning to say, okay, back צוריק, back צו וואס איך האב געוואלט זאגן. וואס איך זאג איז, איך פיל אביסל זיי target ן, למשל, ס'איז איינפאך געוויזן אז ס'איז דא א תקנה אז א קינד מוז קומען מיט א חסידישע קאפל אין חדר, און דא ביי אונז אין קאסא גראנדע איז נישטא אזא תקנה, כמעט אלע קינדער גייען מיט חסידישע קאפלעך ממילא, ווייל אזוי ווי דו זאגסט קיינער, nobody comes there to fry out, ס'איז אזא לצנות, ס'איז אזא שטות דאס, אזוי ווי, גיי גיי הייב אן קוקן, נישט נישט אין טעמפא פלארידע, גאנץ פלארידע איז פול מיט די Sand Street fry outs, און גיי קוק אין ניו דזשערסי וויפיל היימישע fry out, וואס, אריזאנע, פלארידע, טעמפא, דארטן, ס'איז אלעס שטותים, אבער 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 וואס כ'האב געוואלט. כ'פיל אביסל ווי מאך אזא תקנה ווי א חסידישע קאפל, דו שטופסט אביסל אוועק די די מענטש וואס האט אביסל rebellion אין זיך, אזוי ווי ער איז אזוי צוגעזאלצן מיט rebellion, און ער איז ער איז די מענטש וואס גייט potentially מופן. So כ'פיל כ'פיל אז זיי גייען wrong, אדרבה זאלן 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 זיי מצליח זיין פון מיין זייט, איך ווער נישט אזוי ברוגז, דו ביסט א דו ביסט א דו האסט א שיך store down the block, ביי מיר איז אביסל אנדערש. So וואס איך וואלט ארויסברענגען לגבי זיי, לגבי די חלק פון אוועקמופן, מענטשן פרעגן פארוואס האט דער אוועקגעמופט פארוואס יענער אוועקגעמופט, מ'האט אריינגיין אין די תירוץ שבוי, but לעיקפראנט האט זיך נאכנישט געעפנט אז ס'זאל זיין א מעגליכקייט פאר מענטשן אוועקצומופן, but אינגערמאן, זיי נישט אזוי באקסיג, און גלייב, קענסט מיך שוין גלייבן ביי now, אז מען גייט טאקע אהין מופן, whatever ס'וועט זיך אויסארבעטן, די אייבערשטער העלפן ס'זאל זיך אויסארבעטן, but מענטשן גייען אוועק מופן, ס'איז נישט דא, נישט געווען אזא פלאץ אין די וועלט ווי יעדער איז געקומען און קיינער איז נישט אוועק געגאנגען, זיי נישט נאריש, ס'גייען אייביג אוועק גיין מענטשן, און דאס איז not gonna make it or break it, so fast forward די ווידיאו א יאר ארום, צוויי יאר ארום, דריי יאר ארום ווען לעיקוואד וועט זיך עפענען, יא, און מענטשן אנהייבן צו קומען, און מענטשן אוועק צו מופן, זיי נישט קיין חכם און הייב אן צו בויען יעצט, א מענטש איז אוועקגעמופט וועגן דעם, אריזאנא מענטש אוועקגעמופט, טעמפא מענטש אוועקגעמופט, און אלעס האט זיך reason שבוי. אבער מענטשן האבן אוועקגעמופט וועגן וואס? וועגן וואס? האט זיך דאך יעדער געהאט זייער reason וועגן וואס, יא? So דא ניין ניין למשל. ניין, דו זאגסט אז מענטשן זאלן נישט זאגן אז מענטשן אז מענטשן האבן אוועקגעמופט פון לעיקפראנט because of. Because of כאילו די פלאץ איז נישט קיין קיין success אדער something like that, מענטשן הייבן אן צו מאכן השערות. אה, ס'גייט, מ'גייט דארפן דאס דורכשמועסן. Personally, איך וועל זאגן נאך מער, מ'קען מאכן א גאנצע עקסטערע שמועס פאר דעם, און איך ווייס אז איך נעם דיך אוועק זייער אסאך air time, ווייל איך האב אסאך opinions, איך בעט דיך איבער, איך האב ליב צו רעדן, זיי מיך מוחל. איך האלט עכט אז מענטשן זאלן consider ן קליוולאנד. קום הער, וויאזוי הייסט ער דארטן? הילל, after all, ס'איז א לאנגע מוצאי שבת, און פאר א reason האט מען גע choose ט מוצאי שבת, so מאכטס נאך א coffee און זעצט ענק אראפ. נישט די זייגער, למעשה איך I gotta hit bed. וואס איך זאג איז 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 מענטשן זאלן מענטשן די מענטשן אזוי ווי מיר וואס איך קוק אויס פונקט ווי דיר איך בין א חסידישע אינגערמאן איך וועל בלייבן א חסידישע אינגערמאן בעז השם. און איך האב איך האב that's at least די פלאן, איך ווייס נישט, איך האב יעדן טאג נייע יצר הרע so דערווייל יעצט איז די פלאן אז איך בלייב א חסידישע אינגערמאן און איך צי אויף א חסידישע משפחה, כ'האב מיך מיין מיין rebellious flavor אין מיר, ס'טייטש איך וועל דיר געבן א גוטע דוגמא וואס גייט זייער גוט summarize ן ווי מיין rebellion איז, אז איך פאר נישט פון אריזאנא אויף לג בעומר קיין מאל אין א זייט געלייגט. מענטשן וואס האבן דאס ליב זאלן consider ן קליוולאנד אהייאו, זאלן consider ן סינסינעטי אהייאו, זאלן consider ן וויאזוי הייסט עס פיטסבורג אדער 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 אפילו נענטער דארטן, וויאזוי הייסט וויאזוי הייסט די גרויסע city, אויך מער גרויסע city, קינגסטאן פענסילוועניע ס'איז נעבן קינגסטאן פענסילוועניע האט הוידי נאנאש ניגעראטען. הוידא נאנאש, יא. ס'איז דא פלעצער ווי דו קענסט קענסט באמת גיין אין א אין א גענוג אידישע environment. Try אויס אפשר גיי גיי אהין אויף צוויי וואכן. כ'פארשטיי קענסט יעצט נישט טראכטן. איך פלעג אויך זייער מורא האבן אמאל פון ליטוואקס. אנגעהויבן זעהן ס'איז דא א ריזיגע חילוק צווישן in-town ליטוואקס און out of town ליטוואקס. Okay. מיין חבר לאזט נישט זאגן ליטוואקס ווייל ער האלט אז ליטוואקס איז די אידישע N-word. So די געדאנק איז, פיניקס אריזאנע, איך בין איך בין כסדר דארטן, ס'איז אזא געשמאקע פלאץ, ווייסט וויפיל חסידישע אינגעלייט, און ס'איז שוין ס'וואוינט שוין ס'וואוינט שוין זיבן אכט שריימלעך אין פיניקס. Like, האב נישט מורא, גיי אז דו ווילסט גיין אויף קאסא גראנדע, גיי אויף פיניקס, גיי אויף קליוולאנד, עס איז דא אזויפיל פלעצער צו גיין, גיי אויף גיי אויף סענט לואיס, גיי, try, הייב אן, הייב אן, לאז דיך, זעץ דיך אריין אין א קאר, הייב אן פארן אמעריקע לארקע לאראפע, עס איז דא אזויפיל וואו צו גיין, האב נישט מורא, דאס איז, איך ווייס נישט ווי איך בין אריינגעפארן אין דעם, but איך האב זייער שטארק געוואלט זאגן. צוריק צו לעיקפראנט, די ניין, די חלק פון אוועקמופן, מענטשן האבן געפרעגט, און מענטשן פרעגן לגבי individual, אז ס'געווען געוויסע מענטשן וואס וואוינען דא, האבן געוואוינט דא, זיי האבן געמאכט די פלאץ, און געבויט, און שטארק געשטופט די פלאץ, ווייס נישט צו דו האסט געזען די קשיא, איך ברענג עס נאך אלץ ארויף, אן קיין נאמען פארשטייט זיך, וועגן privacy, but יעדער האט זיך געהאט זיין reason, געוויסע וואס מ'ווייסט, און געוויסע וואס מ'ווייסט נישט, איך האב געהאט דא שבת, ס'איז געווען איינער פון פון קרית יואל איז געווען דא א גאסט, און ער זאגט מיר, מילא יענער האט געמופט, ווייל איך ווייס די reason, וואס האט אבער די אנדערע געמופט? זאג איך לאמיר גיין שטאט. פאר דו האסט נישט געוואוסט דעם אנדערענס reason האסטו אויך געפרעגט די קשיא, יא? דו ווייסט שוין די reason, דיין קאפ איז שוין רואיג. זאג דיר צו, ווען דו וועסט וויסן יענע reason, עט דיין קאפ אויך זיין רואיג. יעדע magic trick, יא, ווען מ'מאכט עס נאך, ביסטו אינגאנצן צודראדלט. איינמאל דו ווייסט וואס ס'איז, seriously? ביסטו משוגע? פאר דעם בין איך געפאלן? ס'איז אזעלבע זאך מיט דעם. וואס נאך קשיות האבן מענטשן געהאט? ס'דא א דיין דא? הייבט זיך אן מיט די זאכן, יא, ס'דא א דיין, און וואס נאך, ס'דא א גראסערי, מ'גייט נישט אויס די technicals, יא, ס'דא א גראסערי. רגע, האסט א דיין, ס'דא א דיין full time, הרב הערשקאוויטש וואוינט דארט full time? ניין, אונז האבן א דיין הייסט ר' שי' הערשקאוויטש, ער וואוינט נישט דא full time, ער קומט אהער ימים טובים, און ער איז פארבינדן אבער מיט די קהילה אסאך, ער רעדט צו אסאך מענטשן, ער איז busy מיט דעם, busy מיט יענץ, ער פירט, ער פירט, ער פירט זייער אסאך, און אויב פעלט אויס צו פרעגן איינעם אמאל א שאלה locally, איז דא איינעם וואס מ'קען פרעגן locally אויף געוויסע זאכן? נאכדעם א גראסערי איז דא, א מקווה איז דא, מקווה טהרה איז דא, מוסדות איז דא, לאמיר א second אריינגיין וועגן מוסדות אזוי דו קענסט באשטיין, just לגבי די חלק, ווייל זייער אסאך מענטשן פרעגן עס אויף אזא וועג, אה, נישטא קיין מוסדות, נאך פאר מען פרעגט אפילו צו ס'איז דא מוסדות, און נאך פאר ס'איז עפעס, ס'איז עפעס whatever. ס'איז די זעלבע מענטשן וואס וואס זוכן די תירוץ נישט צו מופן, נישט יא. תירוץ איז, ס'איז דא מוסדות. Meaning to say, דו האסט מורא אהער צו קומען ווייל דיינע קינדער דאס, ברוך השם ס'איז דא מוסדות, און מ'געט זיך אפ מיט די קינדער אסאך מער ווי מ'געט זיך אפ אין אנדערע פלעצער. א לאנגע, איך פלעג שוין אסאך מאל רעדן צו מענטשן, איך האב שוין לאנג פארגעסן פון די נושא, but כ'פלעג אייביג זאגן, פרעג דיין קינד, צו, אדער פרעג דיך אלס קינד, צו דו האסט טאקע געוואלט זיין אין א חדר פון 25 קינדער, און האבן אזוי bunch קינדער. יא, דו שאקלסט מיט די קאפ, איך כאפ דיך, עס קוקט אויס ווי דו כאפסט וואס איך רעד. איך האב ליידער נישט גערעדט, so איך, I'm not as sold on the idea, איך האלט אז א קליינע school מיט א גרויסע school האבן ביידע מעלות און חסרונות, און קענסט זיך אנטון וועלכע פאר ברילן דו ווילסט, so ס'איז קלאר, יא א קליינע האט א מעלה און א גרויסע האט א מעלה, איך זע עס ביי מיר, למעשה אונז האבן נישט די resources אז מיין מיידל זאל קענען לערנען די זעלבע academic level, unless איך לייג אריין אסאך כוחות personally, but מצד די school יעדער שטעלט זיך צו, און ס'איז זייער שיין, I would say it's 80 percent there, but ס'איז נאך אלץ דא א 20 percent וואס אונז האבן נישט די resources, וואס אונז אונז קענען יעצט נישט. Yep. ס'איז א challenge. איך זאג נישט אז ס'איז נישט קיין challenge, ס'איז א challenge. די פראבלעם איז אבער, ווער קומט ווער קומט פאר דעם, די chicken אדער egg? יא? מענטשן כדי מענטשן זאלן קומען דארפסטו האבן א מוסד. כדי צו האבן א מוסד מוזטו האבן מענטשן וואס זאלן דא זיין in order צו קענען מאכן די מוסד. שטימט? So, ס'איז א גרויסע challenge דאס, און ברוך השם ס'וואקסן אונטער קינדער, ס'וואקסן אונטער נאך א דור, נאך א level, נאך א level, נאך א כיתה, און דאס העלפט אביסל צו דרייען די cycle. ברוך השם מען שטופט עס דורך, און די אייבערשטער העלפט עס זאל זיך ווערן בעסער יעדן איינציגסטן טאג. But לגבי זאגן אז ס'איז נישט דא קיין מוסד, איז plain ליגנט, number one. Number two, וואס מיינט אז ס'איז דא מוסדות? So, איך האב געהאט למשל איינער דא וואס האט געזאגט ממש אזוי, ווען ער האט זען געלע buses ארומפארן האט ער דער, I don't know, ס'גיין joke צו נישט, ס'גייט מיך נישט אן, but you get the point, יא, מענטשן ווילן זען עפעס א געוויסע נאמען פאר ער ווייסט זיכער אז ס'איז טאקע אזוי און ס'איז טאקע אזוי. יונגערמאן, ס'איז דאך any time בעסער, אמאליגע צייטן וואס מ'האט געדינגען א מלמד און מ'האט געלערנט מיט איינעם, און מ'האט אים יא אדער נישט באצאלט, איז אהיימגעפארן פאר פסח, אדער קענסט די מעשות, יא? ברוך השם, די קינדער וואקסן אויף, און by the way, איך האב יא צולייגן נאך איין שטארקע זאך, ס'קען עס אביסל offend ן מענטשן, but איך גיי עס נאך אלץ זאגן, מ'זאל אביסל וויסן וואס ס'גייט פאר דא, יא? איך קום פון ניו יארק, איך קום פון קרית יואל, דו קומסט פון דארטן, און זייער אסאך מאל ווען מ'וויל אזוי ארויסברענגען די emotions פון א מאמע צו די קינדער, יא? So איינע פון די זאכן איז ווען די מאמע צינדט לעכט, ס'איז זייער א שטארקע דאס. נאך א שטארקע זאך, ווען די מאמע לייגט ארויף די קינד אויף די באס, און זי לייגט א תפילה פארן באשעפער, להווי ידיעה, ס'הייבט זיך אן ביים ארויפלייגן די קינדער פון די באס, און ס'ענדיגט זיך ביים ארויפלייגן די קינדער אויף די באס. Meaning to say, פאר דריי פיר און פינף whatever די קינד קומט אהיים וויל איך נישט הערן פון דיר. Call מיך נישט פאר קיין קאפ וויי, call מיך נישט פאר קיין בויך וויי, call מיך נישט פאר גארנישט. דער טאטע, דער מלמד זאל זיך א עצה געבן, די מנהל זאל זיך א עצה געבן, קיינער זאל מיך נישט call ן, קיינער זאל מיך נישט דאס. דאס איז נישט דא דא, יעדער איז מער involved, יעדער איז in tune, יעדער ווייסט וואס טוט זיך, און ס'איז נישט דא די זאך דו לייגסט ארויף און דו פארגעסט. איך וויל ענטפערן די זעלבע שאלות וואס דו ענטפערסט פאר קאסא גראנדע, so מענטשן פרעגן צו ס'איז דא א דיין, ברוך השם אונז וואוינען נישט ווייט פון פיניקס, און די רב איז דא בערך איינמאל אין צוויי וואכן. אונז וואוינען נישט ווייט פון פיניקס, ס'איז דא אפאר אינגעלייט וואס ארבעטן אין פיניקס און מ'דארף שיקן א שאלה, ס'איז אייביג א easy messenger, דרייווסט אפ א envelope אדער וויאזוי הייסט עס, און באקומסט א call, ס'איז דא א חשוב'ע רב הרב רויזמאן אין פיניקס, וואס איז באמת א קיצור ווער ס'קען אים, באמת באמת א א רב ווי ס'דארף צו זיין, א רב א פוסק. ווען ס'קומט צו חדר, אה, so די רב איז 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 very, מענטשן פרעגן איז א רב אויפן פלאץ רב נישט אויפן פלאץ, ניין, ברוך השם we hired א quality רב, און there is no way אז ווען די די קהילה איז אין די baby steps ווי ס'איז יעצט, אז די רב מיט א משפחה מיט קינדער גייט זיך יעצט אויפהייבן און אריבער move ן. ס'איז א פראדזשעקט, פאר אים איז א פראדזשעקט, ער איז א חתן teacher, ער איז א דיין ביי רבי חזקאל ראטה אין בית דין שטיבל, ער איז, he has a lot going for him, און דאס איז איינע פון זיינע projects, און אונז זעמיר אלע grateful צו זיין אנגענומען, אונז קענען נישט expect ן ער זאל אריבער move ן. ער איז אבער involved אין יעדע detail, ער פירט actually די קהילה, על פיו יישק כל דבר, האט ער קלאר האט ער זייער גע push ט אז די טאטעס זאלן איינמאל א וואך אריינגיין אין חדר, so איך האב א forty five minutes וואס איך גיי אריין אין חדר, יעדער לערנט זיך מיט די קינדער זייער נושא וואס זיי האבן ליב, און איך האב גראדע נאר צוויי תלמידים ווייל ס'האט זיך אזוי אויסגעשטעלט אז ס'איז אפאר כיתות צוזאמען, ס'האבן מיר נאר דריי מלמדים, יא, ס'איז אפאר כיתות צוזאמען און די רבי נעמט יעדן טאג די דריי פערטל שעה די שעה וואס וואס ס'קומט א טאטע לערנען, און ער לערנט מיט די יונגערע זאכן וואס די עלטערע האבן שוין פארשטאנען, so די עלטערע זענען אזוי ווי גייען מיט מיט די טאטע, זיי גייען מיט די פראגראם, און די יונגערע, די מלמד זעצט זיך אראפ מיט די צוויי דריי יונגערע קינדער, און ער גייט איבער מיט זיי, ער גייט אראפ א level, און ער לערנט, ס'איז זייער cute, ס'איז מורא'דיג cute. כלל, האסט מיר געהאט געזאגט אז דו ביסט אויכעט. ביסט אויך אריין אין חדר האב איך געטראכט אפשר רעדסטו פון something similar, which is very true. יא, ס'איז יא, מ'איז involved מער, און מ'לייגט זיך אריין מער, און און מ'האט נישט מורא איבערצונעמען אמאל די מלמדים ווען ס'פעלט אויס, ס'איז אנדערש. נאך א שטארקע זאך, טאקע ווייל איך הייס איך הייס נאר זאגן לגבי מיר, so דארפסט נישט elaborate ן אויף יעדע איינע זאך, okay? איך בין א מענטש, איך וויל יא זיכער מאכן אז געוויסע זאכן בלייבן בלייבן מ'זאגט authentic וויאזוי ס'איז געווען און whatever, אדער general אדער בכלל. יעדע פרייטאג צונאכטס ביי די סעודה דערצייל איך פאר די קינדער, איך האב ברוך השם גרויסע מיידלעך, נישט גרויס גרויס but מיין עלטסטע מיידל איז 11 יאר, און איך האב ברוך השם אסאך א גרויסע שטוב מיט קינדער אונטער דעם, און יעדע פרייטאג צונאכטס, איך קען מער ווייניגער די חומש, usually יעדער, especially יעצט די סדרות, שפעטער ווערט עס טאקע פראבלעמאטיש, און מען הייבט אן צו דערציילן די מעשה פון די סדרה, נישט קיין חילוק צו די קינד קען עס יא, נישט קיין חילוק צו די קינד קען עס נישט, די קינדער שטייען אזוי פארגליווערט, פארשטייט זיך די עלטערע מער, די יונגערע גייען ארויס, און מען פארגליווערט און מען הערט אויס. דאס איז לגבי אריינלייגן anything וואס מען וויל אריינלייגן אין די קינדער. און דא גיי איך touch ן אביסל א זאך וואס געוויסע מענטשן זאלן זיין אביסל אזוי, אה, ס'גייט אן זיין itchy, but יא, לייג אריין אין דיינע קינדער אמונה, לייג אריין דיינע קינדער זאכן, whatever דו ווילסט אריינלייגן, מאך זיכער אז דו לייגסט אריין, פארלאז דיך נישט אז די חדר גייט אריינלייגן, פארלאז דיך נישט אז יענער גייט אריינלייגן, דו לייג אריין. זאלסט נאכאמאל זאגן? ס'מאכט גוט פילן, הא? ס'האט גארנישט צו טון מיט וואסערע מענטש מ'איז, ווי הייליג מ'איז, תלמיד חכם מיט יראת שמים, אבער יראת שמים קען מען אויך אריינלייגן, און מ'קען מסביר זיין פאר קינדער וואס יראת שמים איז, מ'קען אלעס מסביר זיין פאר קינדער, but יא, פארלאז דיך נישט, דו קענסט אריינלייגן, דו קייסט נישט וואס ס'גייט ארויסקומען. מ'קען גאר, ניין, מ'קען גארנישט אריינלייגן, מ'קען זיין. האלא, שמע בני מוסר אביך, כ'האב פריער געזאגט, שמע בני מוסר אביך, אלעס לייגט מען אריין. whatever, נישט קיין חילוק. point איז אז מ'פארלאזט זיך נישט אז ס'ווערט שוין אריינגעלייגט און מ'ווערט שוין און ס'ווערט שוין. ניין. דו לייג אריין, דו לייג אריין, און עס איז אויך א זאך וואס די פלאץ דא איז נישט אויסגעשטעלט אויף auto pilot, מיט קינדער קומען אין חדר מען ווייסט שוין אלעס און דא זענען אסאך זאכן מען דארף אריינלייגן עקסטערע זאכן א יום טוב א anything וואס ס'קומט פאר כ"א כסלו whatever. י"ט כסלו רעדסטו פון. whatever. Bottom line איז אז ס'איז א גוטע feeling אריינצולייגן אין די קינדער, מען זאגט עקסטער אדער בכלל וויסן, יא, האסט אריינגעלייגט אין די קינדער. וואס האט נאך קשיא דא ארום געהאט? זיי האבן געהאט אסאך קשיות. ווילסט איך זאל אויך ענטפערן די משפחה question, וויפיל משפחות וואוינען אין קאסא גראנדע? ס'וועט זיין א easy question אדער ס'וועט זיין אביסל א complicated question? איך האב באקומען צוויי comments, איך האב באקומען צוויי comments פון מענטשן אז זיי כאילו מען וויל, ס'איז א secret וויפיל מענטשן ס'וואוינען אין קאסא גראנדע, ס'נישט קיין שום secret נישט. ס'וואוינען ביידע קהילות צוזאמען על פי חשבון צווישן 25 26 אפשר 27 משפחות. ס'איז בכלל נישט קיין secret, ברוך השם אונזער קהילה איז געוואקסן די לעצטע season מיט נאך צוויי משפחות, צוויי משפחות איז בעצם נישט קיין סאך, אבער considering אז ס'איז געווען ס'איז געגאנגען פון 11 צו 13 משפחות איז עס דארטן א שיינע per capita איז עס א שיינע increase און כ'האף אונז זאל ווייטער וואקסן, ס'דא אפאר מענטשן אין די pipeline בסייעתא דשמיא, אבער ווער ס'האט מיטגעהאלטן פון נאנט ווייסט זייער גוט די שוועריקייטן פון די קהילה פון ווי מ'קומט און ווי מ'גייט, ברוך השם there is a bright future. און אז מ'רעדט שוין פון די חלק פון וואקסן, א קשיא וואס זייער אסאך מענטשן פרעגן, זייער זייער אסאך מענטשן, אדער ממש יעדער, און ס'קען זיין דיך אויכעט, איך גלייב אזוי, אפגערעדט פון די חלק וואס די future, זעהסט א future, יא קענסט די אלע דאס, בכלל general די idea, וואס איז פשט? פארוואס וואקסט עס אזוי שטאט? יא? so פאר מ'גייט אריין אין די אלע באבע תירוצים, אדער ווייל דא איז געווען די פאליטיק אדער דארט איז געווען יענע פאליטיק, ס'איז אלעס balonies. היינט צוטאגס איז דא אזא וואס הייסט sourdough. יא? וויל איך עפעס פרעגן, ווער ס'קען אביסל די process פון sourdough versus רעגולער חלה, ווייסט זייער זייער גוט אז רעגולער חלה ווערט געמאכט בערך אין א שעה, און דו שטעלסט עס אן, דו ווארטסט ס'זאל יערן און דו גייסט ווייטער. sourdough איז א process usually minimum א טאג צוויי, אדער אפילו מער, ווענדט זיך ווי וואס ווען, און by the way, ס'יערט ווייניג, ס'יערט אפילו נישט אזוי סאך. so לאמיר גיין שטאט, ווייל דו האסט געמיינט אז די פלאץ איז א instant וואקסן אזוי ווי לינדען אדער ווייס איך וועלכע אנדערע פלעצער ס'איז געוואקסן גאנץ שנעל at a certain point, און וויל איך זאגן, ס'מוז בכלל נישט זיין. ס'מוז אזוי נישט זיין. דאס איז א, again, זאך וואס כ'האב אסאך מאל גערעדט צו מענטשן אזוי ווי, stop צו מיינען אז ס'דארף וואקסן מיט די זעלבע שנעלקייט ווי אלע אנדערע פלעצער. יא, אונז האלט מיר טאקע נאר ביי דרייסיג, פינף און דרייסיג, whatever די number איז, און איך האלט נאר ביי 26, אבער ווען ס'קומט צו נאך א מענטש, דו ווייסט ווי סאך דאס איז? און ס'איז נישט נאר אזוי ווייט די סאך לגבי וויפיל. דאס הייסט ווייל פון 11 ביז 13 ווען ס'האלט ביי די פיצי numbers מאכט עס אויס מורא'דיג אסאך, און יעדע family change ט די dynamic פון די פלאץ מיט אלעם, ס'איז אבער אויך אסאך ווייל אזוי איז דאס געמאכט צו וואקסן, ניין, דו גייסט בדרך הטבע נישט טרעפן די פלאץ א יאר ארום דאפלט מענטשן. אויב האסטו אזוי געמיינט, האק עס ארויס פון קאפ. ווילן? יא, יעדער וויל. ס'הייסט די מוסדות ווערן established, און דאס ווערן established, יענץ ווערן established. אויב אבער האלט מען נעקסטע יאר ביי פינף מער מענטשן, perfect! Perfect! און אויב מעג איך צולייגן נאך איין קלייניקייט, וואס לאמיר זען צו דו וועסט אויך צושטימען דערצו. איך זאג אסאך פאר מענטשן אז אויב איינער געבט מיך די lottery, ער קען יעצט ברענגען 20 מענטשן אויף אמאל. 20 מענטשן straight פון ניו יארק אהער, געבן א ריק ארויף די פלאץ צו 50 מענטשן. יא? איך דארף זיי נישט. פארוואס דארף איך זיי נישט? ווייל. דארף גיין אין א boot camp. פארוואס דארף איך זיי נישט? קען נישט, מ'קען נישט. פארוואס דארף איך זיי נישט? ווייל די פלאץ האט א געוויסע אויטענטישקייט, און די אויטענטישקייט דארף בלייבן. אויב ס'קומען אהער 20 מענטשן אויף אמאל, walk ט אריין, שיין גערעדט, עס כאפן די point, walk ט אריין 20 Bugaboos, מיט 20 Lincoln Navigators. אה, ער שאקלט! קוק עס אן, דער בחור שאקלט. You get the point, okay? Nope. געב מיר נישט קיין Lincoln Navigator, געב נישט קיין tinted windows דא, whatever, you get the point, יא? קום מיט whatever דו afford סט דיך, נארמאל, plain, simple, און קום נישט קיין Bugaboos, געפעלט דיך נישט פאר די וועלט, א זכר באשטייט פון אביסל טשיפס מיט זאכן, plain ווייל, מ'באלד רעדן פון נישט אזויפיל מענטשן דא, but אפילו אזוי, געב ביר. ס'איז די גאנצע culture, ס'איז נישט נאר, ס'איז נישט נאר peer pressure און financial, ס'איז די גאנצע culture פון, פון, ער, אויך, יצחק גראסמאן האט אזויפיל גוטע lines, ער זאגט אייביג אז א מענטש קומט אהער, שיק אים קודם פאר א האלבע יאר אין א boot camp, ער זאל כאפן, מען drive ט נישט דא אזוי ווי מען drive ט אין ניו יארק, מען רעדט נישט די זעלבע שפראך, קיינער care ט נישט וועגן זאכן וואס דו האסט געקענט brag ן אין ניו יארק, גיי צוריק אויף ניו יארק און brag away, קיינער, nobody cares. drive ן, זאג וועגן drive ן למשל, יא? איך האב געארבעט ביי, איך האב געארבעט מיינע ערשטע יארן נאך די חתונה האב איך געארבעט ביי מאטי'ס car service, כ'בין א car service driver, און ס'איז געווען צייטן וואס כ'האב עמטליך געדרייווט, די הענט איז געליגן אזוי ביי די פייפער, יא, מ'האט געדרייווט, מ'האט געדארפט פייפן, פארן, דרייוון, פייפן. דא למשל, איינער cut דיך אריין אדער דאס אדער יענץ, וואו, וואס איז דער געפייפערט? ער האט עס היינט געטון, איך וועל עס מארגן טון, וואס וואס האסטו פייפן, האסט נישט געוואוסט פייפן. קומסט אין ניו יארק, whatever, דארף איך דיר נישט זאגן. אסאך מאל האב איך ליב אינמיטן ווען ס'איז א ליידיגע road, און איך try אויס די פייפער, פייף פייף פייף, ס'קומט נישט אויס צו פייפן, כ'וויל שוין ווערן ראסטיג. ס'איז גוט צו מאכן אזא ארבעט. אזא ארבעט. But יא, זייער אסאך זאכן טויש זיך מיט דעם. So, ס'הייבט אן צו ווערן אביסל שפעט, און מ'דארף אויפשטיין מארגן זמן קרישמע. שוין זייער מיד, אונז מוזן גיין פאר א part two. זייער מעגליך, אבער איך מיין אונז גיימער עס מאכן מער אויף אזא אמת'דיגע part two, ווייל די מלמד אדער די מנהל פלעגט אייביג זאגן, עוד חזון למועד, usually האט זיך עס קיינמאל נישט צוריקגעקומען, but איך מיין אז די עולם גייט אריינקומען מיט זייער אסאך קשיות. אלע podcasts, we are due פאר א part two, never to be seen again. מעלה איז אבער אונז האבן נאכנישט געמאכט א part two. יא. כ'מיין אפילו כ'וועל זאגן נאך מער, כ'וועל זיין אינגאנצן honest מיט דיר, די לעצטע פופצן צוואנציג מינוט ווי דו ביסט געגאנגען rapid fire אויף די questions, כ'האלט די questions deserve ן מער attention, און מ'קען אזויפיל מער רעדן אויף דעם, I would just start part two ביי יענע questions, that's what, אזוי וואלט איך suggest, again. Anyway, let's wrap it up. יא, ס'איז געווען א מורא'דיגע הנאה צו רעדן צו דיר. אונז רעדן מיר שוין יא, אונז רעדן מיר שוין פופצן מינוט. אונז רעדן מיר שוין פופצן מינוט. יא. So מ'בעט יעדער איינער, obviously stream ט מען עס דא אויף YouTube live, so יעדער איינער זאל אריינקומען מיט זייערע comments. און I don't think אז ס'איז דא צופיל hate דא צוצולייגן, ווייל איך מיין אונז האבן נישט דא קיינעם נישט גע hate און קיינעם נישט וויאזוי הייסט עס. מיר געווען זייער סאליד. ס'האט at least נישט פארציילט. יא, at least at least נישט פארציילט. און. ניין, איך מיין. Bottom line איז אבער, איין מינוט, אונז האבן אבער גע cover ט אבער די קשיא, די main קשיא פון די פון די ad האבן אונז גע cover ט, יא? לוינט זיך אהער צו move ן? תירוץ איז זייער פשוט, זאלסט וויסן דיינע pros און cons, זאלסט וויסן פארוואס דו ווילסט אהער move ן, איינמאל דו ווייסט פארוואס דו ווילסט אהער move ן, טו דיין גוטע research אויף יעדע מין זאך, אויב האסטו א גוטע דזשאב, פארשטייט זיך און דו קענסט עס מיטברענגען, עס איז number one, קום נישט אויב האסטו נישט קיין דזשאב, איך דארף דיך זייער שטארק, but you get the point. מ'קען בלייבן אידישלעך, וואס נאך האבן מיר גע cover ט, יא? Again, זייער אסאך זאכן וואס. א רגע, וואס האסטו יעצט, וואס האסטו יעצט געזאגט א מינוט צוריק? פאר דו האסט אנגעהויבן רעדן וועגן jobs, די pros און cons. Pros און cons, די reason פארוואס זאל אהער מופן, יעדער זאל זיך, יעדער זאל זיך מעסטן און וועגן. אה אה, זאגסט זאלסט מאכן research, personally בין איך זייער א שטארקע fan אז א מענטש זאל עס אויסטרייען, פארוואס? Research געט דיך נאר so much information, מאך א road test, נעם אים פאר א road test, קום אויף צוויי וואכן, קום אויף צוויי וואכן, דו דארפסט מ'זאל דיך העלפן שאפן א ביליגע הויז, מ'וועט דיך העלפן, איך גלייב אז אין טעמפע וועט מען דיך אויך העלפן אויב מ'קען. ביי אונז איז זיכער אזוי, מ'וועט דיך טרייען צו העלפן דא, מ'וועט דיך טרייען צו העלפן דארט, ס'מאכט זיך אמאל א איינער וואס פונקט אוועק געפארן פאר א וואך צוויי קען דיך דינגען זיין הויז פאר ביליג, פארדינגען זיין הויז פאר ביליג, try עס אויס, get to know the people, get to know the די, דאס איז איין זאך, די צווייטע זאך איז, צוריק נאכאמאל וועגן pros און cons, ס'דארף אביסל מער attention וויפיל כ'קען עס יעצט געבן, און מ'קען צוריקקומען צו דעם בעזהשי"ת. מ'דארף אויך ריעלייזן אז דיין dream, זייער אסאך מענטשן, די dream community וואס דו ווילסט exist נישט, but וואס exist יא איז די opportunities צו מאכן. דו גייסט אויף טעמפא, דו גייסט אויף קאסא גראנדע, דו קומסט אויף קאסא גראנדע I should say, און דו האסט א vision און דו זעסט אין אין any קהילה אז די קהילה קען אויסוואקסן אין די vision און דו פילסט אז די מענטשן ארום זענען אין line מיט די vision וואס דו האסט, זיי א נחשון, קום עס מאכן, האב נישט מורא, קום עס מאכן. איך וויל elaborate ן אויף דעם מער but איך דארף גיין שלאפן. איך אויכעט, און like צוצוענדיגן די point, ס'איז זייער א גוטע feeling צו זיין א נחשון, ס'איז זייער א גוטע feeling צו זיין א נישט א nobody, די פארקערטע פון א nobody, ווי דו האסט פריער געזאגט individuality, ס'איז זייער זייער, וואס? א someone, זייער א גוטע feeling צו וויסן דו ביסט א מענטש, דו לעבסט און מ'רעכנט זיך מיט דיר, האסט א ווארט, האסט א say, קענסט מאכן א פאדקעסט פאר די קהילה, נישט פאר די קהילה, די אלע זאכן מאכט אויס זייער זייער אסאך, און anybody האט any question, מיין phone number איז eight four five six six two three six eight four, יעצט איז די קעמרע יא? מיין phone number איז eight four five six six two three six eight four. הרב הלל, וואס איז אייער phone number? יא, מיין phone number איז eight four five six five five nine five zero five. אויב איז עס צופיל fives פאר דיר, איך קען דיך נישט העלפן, that's the only way to get to me. Again, eight four five six five five nine five zero five. קענסט מיך רופן, טעקסטן, וואטסעפן, please נישט קיין phony calls, I had enough. אבער יא, כ'וועל זיין happy דיך צו ענטפערן א question אויב דו האסט. הלל, Funny part איז, צוויי זיצן דא אידן. צוויי אידן, איינער פון פלארידע, צוויי אידן, איינער פון פלארידע, איינער פון אריזאנע, און ביידע האבן א איד פון דאס וויל איך יעצט זאגן. ווי איז נאך א גרעסערע proof פון דעם אז אונז זעמיר געבליבן אנהאלטן די מסורה? יא, ברוך השם. ניין, מיין עכטע number איז five two זיבן ניין. יא, ברוך השם. Plates אבער איך האב איך מיין license plates איז יא פון פלארידע. נישט מיין אבער אינגאנצן דאס. So יא, א גוטע וואך רבי הלל, ס'זאל זיין א לעכטיגן וואך. עס גייט אריינקומען. א גוטע וואך, was such a pleasure. ס'וועט אריינקומען מסתמא זייער אסאך questions מיט זייער אסאך זאכן. מ'וועט צוריק קומען אי"ה צו יעדעם איינעם, און סוף מענטשן מאכן א part two בקרוב ובנייקל. מ'דארף נאך מאכן א part three אויכעט. מאכן א part three אויכעט. און לאמיר האפן אז דער רבי האט הנאה געהאט. זיי געזונט was such a pleasure. איך האב ממש זיסע חלומות at this point פון דעם.